ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯆꯦꯡ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯐꯩꯕꯣꯛꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅꯥꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯖꯔꯛꯂꯕꯤ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯌꯦꯟꯕꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯃꯝ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯍꯦꯟꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ "ꯑꯣ, ꯌꯦꯟ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯥꯎ ꯊꯨꯝ ꯑꯂꯨ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ "ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ, ꯈꯔ ꯂꯥꯎꯔꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ. ꯏꯁ, ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯔꯣ ꯃꯤ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯅ? ꯑꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯃꯨꯛ ꯊꯧꯒꯦ. ꯌꯦꯟꯁꯤ ꯌꯥꯟꯕ ꯋꯥꯔꯦꯕ. ꯌꯧꯗꯣꯔꯦꯍꯦ." ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ, ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ "ꯕꯤꯃꯣꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯐꯩꯕꯣꯛꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯗꯀꯣ. ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯔꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯃꯣꯜꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯔꯦꯍꯦ. ꯕꯤꯃꯣꯜꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯏꯕꯣꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯐꯨꯋꯥꯎꯅꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯕꯗꯨꯔꯥ? ꯔꯥꯁꯤ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ. ꯃꯆꯥꯗ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯃꯃꯥꯁꯨꯅꯤ. ꯔꯥꯁꯤ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯃꯣꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯐꯩꯕꯣꯛ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ. ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯤ. ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯣ." ꯊꯥꯖꯅ "ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯍꯦ. ꯅꯪꯅ ꯈꯣꯏꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯩꯅꯤ. ꯃꯥꯡꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯃꯤ, ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯟꯅꯤꯕ. ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯗꯤ ꯀꯨꯝꯊꯥꯎꯔꯒꯦꯔꯣ? ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯝꯅꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯨꯝꯊꯔꯅꯤ." "ꯍꯥꯏ, ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯃꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ, ꯅꯌꯥꯗ ꯍꯤꯒꯠꯇꯕꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯉꯣ ꯀꯣ, ꯅꯌꯥ ꯍꯤꯒꯠꯇꯕꯤꯗ. ꯌꯦꯟꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯛꯏꯅꯣ?" ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ "ꯑꯕꯣꯛ, ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯏꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯨꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯐꯩ ꯍꯥꯞꯄꯤꯒꯦꯕ." "ꯏ, ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯟ ꯆꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯃꯐꯩ ꯍꯥꯞꯄꯤꯒꯦ ꯀꯥꯏꯅ." ꯊꯥꯖꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖꯅ "ꯕꯣꯛ, ꯆꯥꯎ, ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤ." "ꯍꯩ, ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯒ ꯅꯃꯥꯒꯗ ꯄꯤꯖꯧ." ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ "ꯑꯗꯣ ꯕꯣꯛ, ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯟꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎꯁꯦ ꯆꯥꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗꯤ ꯐꯕꯅꯤꯍꯦ. ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯁꯤꯗꯧꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯥꯎꯅ ꯁꯤꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" "ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯗꯧꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ. ꯍꯩ, ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯜꯂꯝꯈꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯛꯁꯤ ꯁꯤꯕꯤꯔꯣꯏ. ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒ ꯌꯦꯡꯈꯤꯅꯤ. ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯗꯣ ꯄꯝꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯊꯥꯖꯅ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯁꯨꯛꯁꯤ ꯁꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ?" ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯄꯥꯟꯗꯧ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯃꯤꯅ." ꯏꯕꯣꯕꯤꯅ "ꯑꯥꯏ, ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯦꯟꯅꯣ? ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ." "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯟꯅꯒꯦ ꯂꯥꯛꯏꯃꯤꯅꯦ." ꯊꯥꯖꯅ "ꯕꯥꯆꯧ, ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯝꯖꯦꯟ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯐꯥꯁ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯌꯦꯟ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯐꯪꯉꯤꯅꯤ." "ꯊꯝꯕꯥꯜ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯌꯦꯟꯁꯦ ꯌꯦꯡꯒꯣꯟꯗ ꯍꯥꯞꯄꯨꯔꯁꯤ." "ꯍꯣꯏ, ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ." ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ "ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯌꯨꯍꯦ." ꯏꯕꯣꯕꯤꯅ "ꯕꯕꯥꯆꯧꯗ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯧꯗꯅ, ꯍꯥ, ꯑꯩ ꯆꯥꯎꯔꯒꯦ." ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ "ꯕꯕꯥꯆꯧ, ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯂꯣꯏꯅꯕꯅꯦ." "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯔꯒꯦꯗꯅ." "ꯑꯁ, ꯕꯕꯥꯆꯧꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏ." "ꯃꯃꯥ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦꯅꯦ." "ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯆꯧꯕ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ?" "ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯅꯤꯗ." "ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯆꯧꯕ?" "ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯖꯤꯟꯅꯗꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯁꯥꯎꯔꯛꯏꯗꯣ." "ꯍꯥꯏ, ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯆꯧꯕ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ? ꯅꯄꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯅꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯌꯦꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯌꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯌꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯍꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯏꯕ? ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ ꯋꯥꯗꯣ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ." "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯥꯅ? ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯅꯤꯅꯤ, ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯊꯨꯠ ꯂꯥꯎꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ." "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯁꯦ? ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯇꯥꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥ?" ꯃꯧ ꯑꯍꯜꯅ "ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯏꯀꯣ." "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯧ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ?
ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯗꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯈꯩ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏꯅꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯕꯕꯥꯆꯧꯅ ꯑꯕꯣꯛꯇ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯔꯨꯛꯁꯦ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ ꯑꯁ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯄꯥ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯖꯁꯅꯤ ꯏꯕꯣꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯅꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯃꯧ ꯑꯍꯜꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯔꯨꯛꯇꯤ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯇꯨ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯖꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁ ꯑꯥꯅ ꯇꯧ ꯂꯩꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯍꯥꯏꯌꯣꯃꯤ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯃꯧ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯨꯅꯦ ꯑꯁ ꯀꯨꯁꯤꯅꯤ ꯕꯤꯃꯣꯜꯅ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯕꯤꯃꯣꯜ ꯏꯄꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯁꯧ ꯄꯪꯂꯥꯡꯗ ꯂꯥꯡꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗꯤ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯗꯅ ꯄꯇꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯦꯠꯅꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯧ ꯑꯍꯜꯅ ꯑꯣ ꯄꯥꯕ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯄꯥꯕꯅ ꯌꯦꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯔꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯑꯩꯒ ꯁꯥꯟꯅꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯨꯁꯤꯅꯤ ꯅꯇꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯌꯥꯎꯕꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯋꯥ ꯀꯥꯏꯅꯔꯛꯀꯅꯤꯗ ꯄꯥꯕꯅ ꯌꯦꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯕ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯁꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯟꯅꯁꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯣꯏꯔꯤꯅꯣ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯅꯧꯀꯣ ꯃꯤ ꯃꯥꯡꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯀꯣ ꯁꯥꯎꯈꯤꯅꯨꯅꯦ ꯕꯤꯃꯣ ꯅꯪ ꯇꯥꯆꯧ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅꯤꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯂꯩꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯗꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯤ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯝꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯅꯇꯩꯃꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯧꯔꯦ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯕꯕꯥꯆꯧꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯐꯔꯛꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯐꯪꯒꯗꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅꯒꯦ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤꯁꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯔꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝꯗꯣ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯅꯣ ꯕꯤꯃꯣꯜ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯐꯖ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯇꯠꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯕꯤꯃꯣꯜ ꯅꯪ ꯈꯣꯜ ꯋꯥꯔꯛꯀꯅꯨꯅꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯁꯣꯜꯂꯕꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯪꯗꯧꯅ ꯊꯨꯠ ꯂꯥꯎꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯗꯤ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯌꯦꯟꯗꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯕꯣꯕꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯗꯤꯅꯦ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪ ꯃꯧ ꯑꯍꯜꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯁꯅꯨꯗꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯌꯦꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯅꯣꯕ ꯁꯤꯕꯣ ꯈꯪꯅꯤꯡꯗꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯁꯅꯨꯕ ꯉꯁꯤ ꯏꯕꯣꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯅꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣꯏꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯅꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯣꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯀꯣꯏꯊꯥꯡ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯧ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒ ꯆꯪꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏ ꯌꯧꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯕꯣꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯤꯔꯀꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯀꯦ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅꯅꯦ ꯁꯤꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ
नुमिसिदगी हेना इबोबीगा मागी नुपीगा मसानुपा अनीदुगना बिमोलदा तोयना खतनबा हौरमी अदुना हौजिक्ति सुमांगदा फावबा संबल खानदुना मीना उबदा यामना फजदबा अमा हाइबदु ओइरमी अदुबु इबोबीगी इमुंगदी पुरा फिबम अमा हाइबदुनी मसानुपा खामतोनगा मनाउतोनगना निसा पसा सुना साबना मपा युराई सुबगा ममाना इसौ कनबगा लोइरे लेकाइना ख्वाइदगी हाइनदबा इमुंग हाइबदु ओइरे अदुबु बिमोलगिदी याम इंगना तपना नुसिना लेइसबा पांबा ओइबनिना मयाम इबोबीगा युमथंगनबदु अवाबा हाइबदु ओइरमी थंबालना इमा इमा नसिसु अखोइ इंखोलदा युगी सेरंग याम लंसिलमी थाजना बाबा सहोइना ओइरमी थंबालना इ घरतनने नुपा कनबा मरी मंगा कोशिलगा मोइ फुनी से मोइसे थंबालना ऐसु अदमै खलअबनी ममाना कैदौरे नोइनिने ऐ कौरिबदुबो थंबालना इंखोलगी पोसै थामरक्तुदने युगी सेरंग मयाम लंसिलमीबा इमा खुंतोकलगे नबानी इरुमाई थजरुरो नबोकसु मसांगम हौदबनी अदुना चाक ननबा तौसी थाजना मीने सुम लंसिलगलगा अखोइने सुम खुदोलेगा ड्रोइमा इ घरतनने हाय तुमि लेयो फारोइना फद्रमीगने ओनसिनदुना खनबा हौनदेने थंबालना अदुदी मा मोइना तौरिखै अखोइना तो यारगा लेदोरिबो हयिंग युमदा संगागा लंसिलदि कमाय तौने थाजना खनबसु नुतिगिनी मोइना खोइदा हौरिसि हौजसनु ताबिद्रगा लोइरेदना मी फतबगिदी लाइना मतंग चानने अदुम वारकपनिको चलो इरुदा हाना लुथोक्लुरो नबोक्तुबो हॉस्पिटल दा पुबना फदोइरा खंग्रेने स्वाइदा लेबा फार्मेसी सिंगसिसु हिदाकसुना अमता थमदबसिदने थाजना थंबा इरु लुथोक्लुरोसिलाओ अदुगा अबोक्से गरी मसादा हॉस्पिटल दा पुरुसी कराई हॉस्पिटल दा अखोइ मनाकी डॉक्टर सुलालातब हॉस्पिटल दु राइसे नते हे आ इम्फाल दनी इम्फाल ताना गरी मसासिदा अबोक्सी पुदोइबा होरेन इम्फाल यौबदा अबोक्से तिंग लेरमदनाबा तल्ली नंगसे अदुदी अखोइ मनाकीदा पुरसी डॉक्टर बुला आमगद्रो था अमददी काउदना डॉक्टर दा अमुती लाए हाइबने अदो ngasi lakpur yengusi hoi iruzaba loiduna thajagat hambalgana maboktu moyani gari masatuda hospital da punaba tawrami isua noyani gi matawsina abokti hena kireda thambalna kaigi gi no bo abuna thogdona ti abokti mayai da tongduini thajana phajana tongu ko bo lambi daga tasausani ha thambalna abo engoda kana kolo Karino ne noi anine tawri pasibo kanano mata aibu pukino haidana khambirabadi phakrani da mamana karino noi ni tawri pasibo imagi thasa thambal kaidano nabok anabadubu gari masadu sapaka puribudubo as lambi mata dugane nabokse soida sibu tarimi kamai tongni aigi isanpi ani sibo thambalna abo kana payuko tahuradi aidi khangde ko thajana abo kibro aina kirise gari tongbogi aina bogi kiba natene noi ani dani ne abo na kirise thambalna abo hospital yaure ba I kaino san mayam side nate san gi hospital daro noi ani na ibu purak libasibo nupi mo mona hai ne hey si kadai san hospital sida liklam libasibo Santi sanyua ta ngai remi halasi isunupi abok na ba phare thajana domja doctor lakadro aidi doctor noda mami gi hospital na sidi hospital se hek sabadagi doctor nurse kaido tararak phana la amki roine mayum da clinic hanglang laga lemna tolo phanglaga nungai loineramgani thambalna adudi mai thado ki yare ne sigi hospital sidi aduga tawrula oya ponti bema doctor leitrasu phabina police ne kudakta hekta yawrak toini mabokna noi ani bo halasi law haibani ne thajana khoi halasi thambalna thaja abo puraga mate mo khoi thosira khoi yai ne ai khong na ne yum dalamage thajana yaro he lawo bo mate amtang ko ruseba lawo bo thaja nangamu thawro
ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯐꯝ ꯅꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯔꯅꯦꯃꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒ ꯊꯥꯖꯒꯅ ꯃꯕꯣꯛꯇꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯕꯤꯗ ꯊꯧꯔꯝꯃꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯏ ꯀꯥꯔꯛꯇꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯇꯥꯟꯅ ꯊꯧꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯔꯥꯛꯄ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯅꯞꯄꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤꯗꯧꯔꯦ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯁ ꯑꯕꯣꯛ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯥꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯧꯑꯣ ꯊꯥꯖ ꯑꯕꯣꯛꯇꯣ ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯡꯗꯧꯔꯦꯃꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯊꯥꯖ ꯍꯥ ꯃꯥ ꯈꯣꯡꯃꯥꯟ ꯊꯧꯗꯔꯦ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯦꯗꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯌꯨꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧ ꯀꯧꯕ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯟꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅꯔꯣ ꯊꯥꯖꯅ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯣ ꯇꯨꯔꯤꯁꯦ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯈꯨꯠ ꯑꯃꯗꯣ ꯍꯥꯡꯉꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯨ ꯃꯈꯜꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯩꯅꯦ ꯂꯨꯝꯃꯤꯍꯦ ꯁꯣꯛꯇꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩꯒꯁꯦ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯀꯔꯣꯝꯗꯩꯅꯣ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯇꯧꯏꯁꯤꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯌꯨ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯩ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯤꯡꯈꯠꯈꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯎꯔꯥꯗꯨꯗ ꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦꯕꯣ ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠꯀꯥꯗꯤ ꯇꯠꯇꯦꯀꯣ ꯊꯥꯖꯅ ꯇꯠꯇꯤꯌꯦꯕꯣ ꯑꯩ ꯈꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯒꯦ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯁꯤꯖꯒꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯌꯨꯝ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯖꯔꯝꯂꯒꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯅ ꯌꯨꯡꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯅꯤꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯡꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯅꯪꯅꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜꯗ ꯊꯧꯖꯔꯒ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯅꯩꯁꯤꯕꯣ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯠꯇꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯅꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯑꯕꯣꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯦꯅꯦ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯨꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯟꯈꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯟꯕ ꯑꯃ ꯁꯤꯡꯗꯧꯅꯤ ꯍꯥ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯟꯈꯠꯂꯛꯎ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯧꯕ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯁꯤꯜꯂꯦꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯃꯇꯦꯡꯁꯨ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯏꯅꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤ ꯊꯧꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯊꯧꯔꯤꯅꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯊꯧꯕꯗꯤ ꯍꯩꯗ ꯊꯥꯖꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯝꯗꯧꯔꯦꯅ ꯊꯩꯕꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗ ꯌꯨꯡꯉꯤꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅꯔꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯐꯨꯅꯤꯕ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯅ ꯍꯪꯉꯛꯑꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯧꯀꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯁꯥꯎ ꯅꯠꯇꯗꯤꯅꯦ ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯕꯤꯔꯅꯤꯕ ꯀꯣꯛꯀ ꯉꯥꯎꯍꯦ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯏꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯌꯥꯔꯕꯣ ꯕꯤꯃꯣꯜꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯗꯅ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯧꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠꯀꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯀꯌా ꯆꯪꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯀꯦ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯞꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯅꯕꯨꯛ ꯅꯄꯥꯎ ꯐꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯗꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ
ꯄꯨꯟꯅꯐꯝ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤꯅꯤ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥ ꯄꯨꯟꯅꯐꯝ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯤꯔꯦꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯨꯟꯅꯐꯝ ꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯕꯨꯠ ꯄ꯭ꯂꯦꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯜꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯕꯤꯃꯣꯜꯅ ꯏꯃꯥ ꯕꯨꯠ ꯄ꯭ꯂꯦꯠ ꯄꯨꯜꯂꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯐꯝ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯐꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣꯀꯣ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯔ ꯅꯥꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯈꯣꯀꯣ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯗꯁꯥꯅꯤ ꯕꯤꯃꯣꯜꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯥꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯔꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯎꯔꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯥꯗꯦꯍꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯣꯔꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯌꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯣꯏꯕꯣ ꯊꯥꯖꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯣꯔꯧꯁꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯏꯕꯣꯕꯤꯅ ꯌꯨ ꯐꯨꯜꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯀꯅꯥꯏ ꯒꯥꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯈꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯔꯣ ꯍꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯣ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯅꯕꯨ 이보비나 두가르게 가리시 두가르게 마복나 마시기 이사 누파세 아이 삐리면세 하이 이붕어 서봐 가리노 낭나 따우리부터 이마 낭 아이고나 거로가노 하리부시 난 가나노이 칸데 아이기 마디 시크레 한두나 낭 왕왕가 거롱나 가리세 턱도고서 나오르게 이 누빠나 하가시 mayumda kaushilaka masana pianise unahali maline ibunga sawa nang yam thunane ibungda sakra chatlo nang wanga ka masada misang mikai nai ba ima nang gum mama nangdi mama nati sha bimona ima yumda thunasang daso wangang bada 파자 좀 낭비요. 와서이 여러간. 와서이 좀 여러가버디 북미남 이야만 해봐. 아이 가오키부야. 거롱나 시구 메모 시수 레이보이레. 아이디 릴라다 각더라버. 이보비나. 통기가 떨미네. 시기 가리세. 아두디 노이나. 아이 하나나봐 미넥라가 탐보이레. 가야다 마북 아세 파지버노냐. 아이기 이사 할시보 마시 하나디 아숨나 떠람다보니고 비모나 마 라오 이뭉장아시 누피는 건봐 아다모라 누파 야우다 마나가수 아파우사리 hꯧ직 ꯑꯩꯅ 이사 누파 아니도 ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯨꯍꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤꯕ ꯃꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯥꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯀꯞꯆꯦꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯎ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯒꯅꯦ ꯃꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯅꯨ ꯂꯥꯎ ꯃꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯔꯨꯛꯁꯦ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅ ꯐꯔꯦꯗ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯕꯣꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯈꯥꯎꯌꯩ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯣꯔꯧꯗꯤ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯞꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯍꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯗꯅꯕ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯏꯕꯣꯛ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯇꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯐꯩ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯊꯥꯖꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯒꯤ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯖꯔꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯕꯣ 이붕어 가리 딜라이로 호이놈사 까나노 아이 혹시 가오리부두보 이마 나한기 이붕어두니 가리 딜라이니 이붕어 몽골다 가로 내약 펑코 아이 피다부 도라기 아도낭부 짜카디 싸라 아브로 짜리 놈사 까나노 마나 망학 탕긋탕긋다 예리부시나 파이복두디 레이트자나 이붕어 시시 판스대 내약 펑 ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯁꯦꯜꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯪꯈꯤꯒꯦ
Kaisu yamna sangma nate Daindomsa. Hanagi yadaba kharsu yauramena punna adum semabani. Atudi sen yamna sanglamlani bo. Sangdi Daindomsa. Adudi Domsa ayu hanaba tawrage. Ngai ko hai isu nupi ani do laki sanune. Nangsu narandi leitana pangwa warene. Ado nang sawganu ko nazal anise. Nangaw khara thibani. Adubu mabukudi jamjabani da. Ima na haidubu kaino. Numito sumdawbani. Maboktuna gari lombagi waridu lithore somdana ibobigi mayumda kana khatnare. Ima hoina soiraga migi masasida asuk yamna wahalibasina karigino. Khangi moyani su lakhi sanu. Ibungo imadi ikaiben loiredako ado nangai khoida waroba saudi tawganuko nasanupi anise nasidi mabada haidoknaga puthange khangi. Nadena Daindomsa adumainaga phusai tawbiganuko ayoina yam ikaiben pharakani. Indomsa khuragana moyani phubirabadi aboksu hektaidorei. Aisu gyan menam tahawjin he. As moy mapa masasya amuk laungarakla malini. Korongna aisalagebo. Hoi aikhoida khara toina dum lawko. Karimta su sadre adoibungo ngai khone. Gari sembagi seldo kayan ai ibungo da singlakene. Yan Daindomsa kashyam silati. Ibobigi imungdana ibobina natu thini di khangba aduga thabak suri di khangdaba chakhur chak yumdaga lebe yaroi. Masana pa hauduna karigi satoiba yum inkhose aigi saruk yauribani. Masana pa dogi nupiduna mauduna khumlei kanade tongan charsi aduga aigi pamdagi holhola sasi. Ibobina kari nangi saruk yauridi suningdam nangi sarukti aina piroi. Pabadi suningba nongamadi numita phau yu thakta ngawda lerega. Mauduna khumlei napa yu ngawbasiga manarunuda law aigi pamna chalusi ahawi sama sa thuseba. Mamana mo hairi kari mau nangna napa ngawbasiga manarunudi ha nangna samphoida luro nangdum phoida kela hera mi usitta basardana. Mabukna karino ne tawnaribasibo onthokni kaikhredako migi mamangda mau ai amta khamdukluke natrabadi sinaba tare. Ima changuno amu imbirakani nasanupaga nasunupiga sulai. Thambalna baba khamdukbu yarunuko aikhoido silakani. Thazuna ima halga inamagase asana masam phoinari. Ibobina aigina bisi shibu tarin he. Hey, mohing sabi namadu shibu tarin he. Ayo napa na ikosi phasilaga namana aingonda samphoeli si udrabo. Baba nang doidu kaido. Hey, noibu sinaba tarin he onthokni kai jakreda kulgi mipumba thongal sida lep tan yengnari miya. Ibobina natari nau manaraga namaga napagada puraba natro phai isa na patumba lakisanudana. Bimol su imasu aikhoina asuk thina isaga imogana puraba pawba leptana yenglaga leib natro phai noigi su matam lakanidana. Nupa law ipam salasi. Ima baba aigin konsurupiro natadi korong kokachi abo Domsa aisalagi. Aima ngai khone gari semagi sel pu khone moi mapa nahangi nupa masaduni gari se yadaba kai man loine sembiri egi sensu phaniam sangkhra male khara pibi khu. Korongna jangdida thambalna korogi mamangni ikai baba so hoigi moigi matausiga khatnabaga loi uramani. Thazana hoi aduga nanake thazana hoi aduga ibanidi labuk chalubagi isa pumbasu lekhong ngakta korodi masa khunan siga. Korona moi anisi engoni kari mali. Bimolna ibungo se
ꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯝꯗꯕ ꯁꯤꯜ ꯈꯔꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯀꯔꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯊꯥꯖꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣꯍꯦ ꯁꯦꯟꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯧꯖꯔꯣꯏ ꯄꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯍꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯄꯤꯗꯦꯍꯦ ꯀꯔꯥꯏ ꯑꯩ ꯄꯤꯔꯨꯒꯦ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯁꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯄꯤꯔꯨꯁꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯣꯔꯧ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯩꯗ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯦꯝꯐꯝꯗ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯜꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯗꯅ ꯄꯪꯋꯥ ꯋꯥꯍꯜꯂꯤ ꯋꯥꯗꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯟꯗꯤ ꯂꯧꯔꯣꯏꯒꯦ ꯂꯧꯍꯦ ꯁꯤ ꯈꯨꯠꯇꯨ ꯄꯤꯔꯣꯁꯤ ꯕꯤꯃꯣꯜꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯁꯦꯟꯗꯣ ꯂꯧ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯄꯤꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯕꯤꯃꯣꯜꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯏꯔꯨꯖꯒꯦ ꯐꯗꯤꯒ ꯈꯨꯗꯩꯒ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯍꯣꯏ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯁꯦꯟꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯣꯏꯒꯦꯗ ꯊꯥꯖꯅ ꯂꯧꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯣꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯕꯣꯔꯥ ꯆꯥꯁꯦꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯣꯍꯦ ꯂꯧ ꯌꯥꯗꯗꯤ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯁꯅꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯀꯥꯎꯅꯤꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯕꯣꯔꯥ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯎꯀꯣ ꯀꯥꯏꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄꯒꯤꯗ ꯂꯩꯕꯗꯨꯔꯣ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯇꯦꯛꯄꯗꯣ ꯇꯦꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯍꯦ ꯋꯥ ꯀꯣꯟꯕꯩꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯣꯟꯕ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯕꯣꯔꯥꯗꯣ ꯈꯨꯍꯥꯎꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯟꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯗꯧꯅꯤꯀോ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯀꯦꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯦꯕ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯅ ꯀꯦꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯖꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯇꯨꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯦꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯊꯥꯖꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯅꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯊꯥꯖꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯣ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯇꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯍꯣꯏ ꯕꯤꯃꯣꯜꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯉꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯊꯥꯖ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯣꯔꯧꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅ ꯍꯩ ꯊꯥꯖꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯕꯥꯕꯥ ꯀꯣꯔꯧꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤꯗꯣꯏꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯣꯏꯅ ꯋꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦꯀꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯧꯔꯤꯈꯩꯗꯣ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯄꯦꯠꯄꯗꯣ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯅꯞꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯋꯥꯔꯝꯅꯅꯤꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯗꯧꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯩꯗ ꯐꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯤꯁꯥ ꯄꯁꯥ ꯆꯥꯁꯤꯟ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯎꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯊꯥꯖꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯖꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯩ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯕꯤꯃꯣꯜꯅ ꯏꯃꯥ ꯌꯨꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯨꯛꯐꯪ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔ ꯈꯠꯅꯍꯧ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯠꯅꯕ ꯈꯥꯝꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯇꯣꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯅ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯨꯊꯤ ꯂꯥꯛꯊꯤꯁꯤꯒ ꯑꯇꯥꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯤꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯍꯧꯈꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯕꯤꯃꯣꯜꯅ ꯊꯥꯖꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯗꯨ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯄꯨꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯀꯣꯔꯧꯗꯤ ꯊꯥꯖꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯅ ꯕꯣꯔꯥ ꯆꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯖꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯕꯤꯃꯣꯜꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯊꯥꯖꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯕꯥꯕꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯔꯒꯦ
ꯂꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯔꯁꯤꯗꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯄꯥꯕ ꯅꯕꯥꯅꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯋꯥꯔꯦ ꯄꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯀꯔꯝ ꯏꯄꯥ ꯃꯇꯦꯛꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯊꯅꯝꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯐꯧ ꯍꯨꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣ ꯅꯃꯥꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕꯁꯨ ꯊꯅꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯥꯔꯁꯤ ꯊꯦꯡꯉꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤ ꯆꯦꯟꯒꯅꯨꯅꯦꯍꯦ ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯊꯥꯖꯅ ꯀꯣꯔꯧꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯗ꯭ꯔꯣ 이완이부 이루저라가 깨버넌키죠. 이루저라가 깨더라디 고로도 뭐라싸부 능어로이 마가. 아도라디 말락브라나 하니 용시라. 호용시 라암드디 이루자도시. 라암아가는 깜도와 콩디두디. 솜드나 마사나나 싱주보라 연팜다 팜두나 다자가 탐바가 톡럭 뻥아이리. 이붕어 낭부 까이데노. ꯅꯁꯛꯅ ꯇꯧꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯒ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯣ ꯐꯕ꯭ꯔꯥ ꯐꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯂꯧꯅ ꯂꯩꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯒꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯕꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯈꯪꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯩ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯔꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯔꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯀꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯕꯣꯛꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯐꯩꯕꯣꯛ ꯊꯥꯖꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯅꯤ ꯆꯝꯅ ꯈꯪꯅꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯌꯨꯡꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯇꯣ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯌꯨꯡꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯤꯠꯆꯥꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯖꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯨꯅꯤꯅꯦ ꯃꯪꯍꯧꯗꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯁꯨꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒ ꯁꯨꯝ ꯄꯨꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯗꯧꯔꯤꯍꯤ 이붕어 모이 아니도 농니나 누시나라바디 모이 아니목 누시비유고 아마 누시라가 아마 누시다바 떠우 모이 아니도 세톡나바 야바 나테고 마사 아맘 오이라바수 타와이디 아마따니 리노이노 쿰두시보 모이 아니수 돌락디 아데시부 모이 아니라니 러브데서 루자도 내콩 왕다 타자나 고로디 아보기 신주엔 봄 레이도 마사 쿠난 사디 이바니디 딘파 마리 가만히 똥니두디 할로로시가 할라가 고로세 아코이니다 그이노무 칸크라니 아두디 주마이 좀 상슬라시라 아이코이 쿨드보 그이도웨기 싱주버라 또라이자토어가 윰다 할라시 호이 라오두디 마니니 타자가 탐발가니니 타자나 그냥 꾸이르게 고롱능 락바 하누비두나 이 까리노 노이니 떠레이두나 고롱나 꾸이르 락바 노이니디 lâu sẽ lùi rồi tham bảo na khôi si phao ba tháp bọc đôi chibani ba ba da wari hai sin nirga chile ni hanu biduna no ya ni bu nupa una babu adu mai na kana na una na ge ne he tham bảo na ya da bai ne bo adu bo singju bora pi ro ibungo ai na ngasai hai badu ni isu ani se mangau khra thi bani hai badu hoi bo tha jaga tham bảo ga na kaigino nangna mu noiduna nokdadi kaino isu anidi mai mitagi kaidagi lekhong angte tairaga noinina ngarang haibdu karoba ngasidi fasna kerak thulake ai ngohangin haibdu adugi sum thambana maise ai khoinida noknariba mali adudi hayengsu lawni akhoini ke tharaga leramgeni ngasidi labuk chatpada thengbai tawbani hayengsu hanubiduna la uni bungo toino nari khai nushina mehelak toini ne abokse waja yam ngangi thasena abo adumaina hainu ko boram hana sabi saroi isu singna abokna phagi halake isu singda abokna phagi do boni ni he numisidagi koroga thajaga moy ahum toina unna bahuraklami ibobigi masanu pa atombasu mauhalakpi amaga ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯠ ꯅꯥꯕꯗꯒꯤ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯥ ꯀꯠꯂꯦꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ
इबोबीगा मागी नुपीगदी मसानीदुगा मौ अनीदुगना ओटपदा लोइरी मसानुपा अनीदुसु हौजिक्ति उनबा यानाखिद्री सोमदना थाजगा थंबालगदी इथा थाजदना कोरौदा नुंसिरमी कोरौनसु मोय अनीबु नुंसिरमी लुरीबदी थाजगा थंबालगा कोरग मोय हुमसी कमारे नुंसी फोंदोकनदुनु सिनी थंबाल अइदी दा कोरौसे मा उबदा हौजिक्ति इकाइबम फावरेंगो अइसुनी अदुगने उद्रसु लेंगमदबदौना तौई अइदी नंगदगा पंगुदा उई अदुदी अइसुनी मागी वखलबु खल्लबा इथंता पंगलोतो नोकनिंगी पंगीदी काइबसु फावी अदो सिबु करिगिनो अइना सुम खनबदा कोरौना नुपा ओइबै माले मरमदी नुपागा नुपीगदी तिनगंदिदना अदुगी मथक्ता इबानीगी ngasi फावबदा नुपा अमतगा तिनरकपा लेतेदना अदो मनिंगी इसी सिंगचाउबीदी नुपा तरागा मथंदगा तिनै हाय लंबी लमहांदगा नुपा सिनसिंदना अदुम तिनै इकाइबसु खंगी मादी ममाना नोयनीबु थुंगादुदा करी वरी सानरिनो लावो नबोकसे मसा कना ngamje नपासु लेते इमादी को ngawrine थाजना अबोकपो थंबा लाओ हॉस्पिटल द पुसिरो सन्यामन लोइबा हॉस्पिटल दरो हाइसे नते हे इम्फाल दनी इम्फाल बु याम नकपदौना अदुसु अखोइगी गाड़ी अमनबा बेस्पासिदा अदुदी कमाइ तौनी नंग इमागा बोकी मनाते लेरमो अई ममंग लेकाइगी पुपु मंगीदो अदु कौरुगे अमाइबदुरो होई हे थंबालना ए अदुदी आइसु लाके इमादा हाइरमो दुदी इमा इमा अखोइनी अमाइबा मंगीदो अदु कौरुगे इमादो अबोकी मनाते लेरमो हे कयाम कुइरकदौरिबनो थाजना कुइरो इमा अदुदी खरा थुना सत थंबालना होई मा लाओ थाजा थाजगा थंबालगना अमाइबा कौबा थोलकपदा कोरो मागी गाड़ी असौबद लाकपगा थेंगनरमे काइदनो गाइखु कदोरगे नोइदिना इपा पखना सिलिदुबो थाजना अखोय बोक्तो याम कना नाहौरी अदुगी अमाइबा कौबा सिलिनी थंबालना नंग अखोइनी उनबा लाइरो होय लाइनी थंबालना ओ अदो नसीदी यारोई अबोक्तो याम कना नारेबा अदुदी अमाइबगी युमदो कयम लापके अई गाड़ी लौरुसी थाजना यागद्रो कई यारोइदुनो लाओ गाड़ी द कारो थंबालना मीना उरगा कैनोम खंदनाबा अबोक्तो फतनुंद थोपना हालदी मीना कैनोम खनिना लेबे यारोई लाओ थुना होइनी थाजा लाओ कोरोगी गाड़ी दा चटपना थुरनी थाजगा थंबालगदो कोरोगी असौबा गाड़ी दा तोंगदुना अमाइबा लौरुई अदुगा मबोक्तो येंगहल्लम्मी माइबदुना इबेमा हौजिकपुदी अइना हिदाक थारबनी अदुबु हंदक्ति अइना यादौ माने नो यारगदी आदा पुरगा असौबा अनाला येंगसंग अमदा पुरगा येंदोकपिबना फदौ मालेको अदुदी अइ अमु चलगे इबुंगो नंगनरा अइ थिनदोइसे होय मामा अइ अमु थिनजरमगे लाओ लाओ अइदी नंगी गाड़ी असौबसी तोंगबा याम नुंगाइने मोय मपादो खरा थुना युमदा हलती फदौनी थाजना अबो सी नंग याम वारबो थंबालना कोरो नंग अमुक लाओ पाबुसु लेते अखो याम पाखली होय लागे यारगदी खरा थुना असौबा अना लायेंसंग अमदा पुनबा तौको कोरोना अमाइबदु थिलुरगा थाजा अमदी थंबालकी मनाक हलकपदा मपा बिमोलसु लेरमी सोमदना इबोबगी इमुंगदु इसौ लांगनदुना खतनरमी बिमोलना मासिदी कनाय गाड़ी पुने सुमाय सुम थंबदी यारोय कनानो गाड़ी म थौजिलैसिना कोरौदुनी माननी अमाइबु पुरगा लामलिबसे अदुगा अमुक थिलुरिबनी कोरौ हाइबदी अस कारबु मोय मपाबो अखोइगी गाड़ी सेमलम नहादुरा होय होय मादी कमाइना अखोइ मनाइदि खंगिबा
Ayo ima, warida ko unthok nei po. Aibu sidoro bazat ne. Warida ko. Thazana. Ima, baba, abok se. Tharo maru olaga leire haba. Abo. Korongna, kura, abok se. Aigi gari da purasi. Ha, nangi gari da. Yabu yagadra ne. Yani kura, ngalinge da pogu na fani. Moi mapa, korogi gari leire sida, puhaurasi. Tambalna, baba, aboki matause, yeng mangamche, ada purasi. Thazana, abo, kishu tauroi. Wari, abo potaning abo wari. Korongna, sidi yarai. Ayida sanglaga abokse thangnaga gari dhakwatluragi. Kanano, aibu thanglibudubo, thawai logba lairo. Nati abok, aini, korongni. Noigi, thawai logba lairo, korong ko boira. Aidi, nasita, sira kana khangine. Bimolna, lauhe, ekoi vuna sasi. Gari sibu sandauribra. Moi mapa, chila susina, hekta sakrasi. Ibobina, aigi masibu kayam kana ngamdrabazano. Hausikta aise. Aigi isa imongna, otlakanda, aigi masi, nungshiraida. Isa nupa, asauba, akanba ani poe haidana, napal taruba aise. Akanba isa sina, mapa ay, puna naba, napal tarubaga, chapik manida. Kaidaurage, nathanta, aduda lairibaduba. Aiko imado, yam kana naba maline. Moi punna, imado, pamlaga, gari da haptuna pukhine. Aseng barong moi mapa, kanagi gari dano puribaduba. Aiko khudadi, gari asawa matasu leite. Isa nupi, thazaga thambalga tinay haibra karino. Masanan ba naha masaba. Magi gari asawabududa. Aikoigi khulsidane, hek lakpado. Magi gari dudadine. Gari. Korau haibra karino. Masanan ba. Siyal yamna paiba. Matak lomdagine haibaduro. Hoine. Adu nangdi yamna bukhanglamine. Nupa masadui maramda. Is. Aida khangbaro. Kugi miloy na khangnarabu wasiba. Aikoigi bimol hoinabu. Labuktada leibaga. Jamga samjabaga. Kemta khangzedabay wanine. Hoine dubudi. Nupa masase. Sel fazana paiba imungdagi oira malene. Fazana pai haibani. Masi manao mangada mana iton oira male. Mayamba amaga masi ahum amaga lairi male. Mayuma kaibudi loi panara maleda. Thabak loi tawe yi. Adugane korause. Ekoi meitegi thang tasu yam nai. Lariksu khuai sade yi. Asengbra ni nupi. Masaksi yengbudadi isam samba. Ipang pangumaline. Maithongna yenglaga migi punsise haiba ngamde haibaduni. Aduna kari hariba. Asa, khangde daisu mina hainedana pangai haribani. Nasaga namugadi amata ude kai sanaki. Nupi mapamda oiramni kaino moinabu kai sataurigi. Adudi chak ngana thomo. Chak sa thok hausingana. Horen moina laklaga khanaba uraga. Ibanida amuk phugi harakani. Isa nupani leizaina. Haraurubasidi mama huzikti pelehe. Aikoi bimolgi isa thasaga thambalgase nupi oisarabasu kalaksaidako. Tawbaibudi aikoina imaga paboda otkibu mayamdugi mahi nasi ibani phanglibase. Masi pumba nupi nangna ngaktaniko. Yareda huzikta aingonda tainapiranu. Aina haiba khuding nangna hoi hoina inbagi muhutta nupi sina harise Jumbara, afaba wara haidana, khantaraga, aingonda, warak waten biramlabadi, aise, sumai tauramloi. Aida natana, isa anisisu, piklingaidagi, mapama oibagi, afaba lambida warak waten biramlaga, ubiramlabadi, asumaina kaisu tauramloi. Isa anisidi, aina phana warak lamlabasu, kharadi, adum phatlaroi, maramdi, nangina sanina. Yare, amata taningtre, adum moyapa, aigi isa anise. Moi nupi mapamdadi thabak khupasade haini moise. Sidadi napi maka ampau phoiningdene. Tumi layu nupi. Nasa tumbaga
ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯁꯦ ꯍꯜꯂꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯠꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯔꯛꯑꯣꯔꯣ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯧꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯈꯠꯅꯕꯗꯣ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯧꯔꯛꯎꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯨꯛ ꯐꯨꯅꯅꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯠꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯅꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯔꯣ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤ ꯄꯤꯕ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯃꯥꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯗ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯁꯤꯕ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅꯗꯤ ꯇꯧꯔꯗꯧꯅꯤ ꯁꯤꯕꯕꯨꯗꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯂꯨꯔꯤꯁꯦ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯐꯪꯉꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯠꯄꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯟꯗꯦꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯃꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯦꯝꯉꯥꯡ ꯂꯩꯕꯤꯔꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯟꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯁꯝꯗꯣ ꯐꯖꯠ ꯐꯖꯠ ꯐꯣꯏꯗꯠꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯃꯧ ꯍꯟꯊꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯩꯕꯨꯅ ꯃꯧꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯏꯕꯣꯕꯤꯅ ꯅꯌꯥꯝꯕꯒ ꯅꯇꯩꯃꯒꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦꯍꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯧꯔꯤ ꯊꯥꯡꯖꯧꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯐꯨꯔꯒꯁꯨ ꯁꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯏꯇꯣꯝꯇꯁꯨ ꯁꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯉꯝ ꯑꯉꯝꯕ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯗ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯗ ꯐꯠꯂꯨꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯃꯥꯏ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯃꯧ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯅ ꯃꯧ ꯂꯧꯕ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯏꯀꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯆꯦ ꯆꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯑꯝꯗꯅꯕ ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯂꯩꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯌꯥꯜꯂꯦꯗꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏ ꯁꯨꯛꯌꯥꯟꯗꯤ ꯌꯥꯟꯗꯦ ꯅꯪꯁꯨꯀꯣ ꯆꯤꯟꯗ ꯀꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯆꯤꯟꯗꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯜꯂꯤꯁꯤ ꯆꯤꯟꯗ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯈꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯎꯀꯣ ꯊꯣꯛꯎꯀꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯥꯕꯤ ꯃꯤꯠꯁꯦꯞꯄꯤꯁꯦ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯏ ꯃꯋꯥꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯒ ꯅꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅꯦ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯤ ꯅꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯕ ꯇꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯍꯥꯠꯂꯔꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯆꯥꯕꯗꯅꯤ ꯀꯜꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯄꯥꯝꯗꯩ ꯃꯤ ꯀꯧꯒꯦ ꯏꯕꯣꯕꯤꯅ ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯤꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯧ ꯑꯍꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦ ꯃꯧ ꯑꯍꯜꯁꯤꯁꯨ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯋꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯊꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎ ꯑꯩꯒ ꯅꯃꯥꯒꯅ ꯅꯃꯥꯡ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯋꯥ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯊꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎ ꯑꯩꯒ ꯅꯃꯥꯒꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯠꯂꯨꯗꯕꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯗꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯂꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯠꯂꯤꯕ ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨꯁꯨ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯣꯠꯅꯕ ꯇꯧꯍꯧꯁꯤ ꯏꯆꯥꯁꯥ ꯅꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯐꯠꯂꯨꯗꯕꯅ ꯅꯄꯥꯗ ꯏꯟꯁꯤꯟꯗꯅ ꯅꯄꯨꯒ ꯅꯕꯣꯛꯀꯗ ꯑꯣꯠꯈꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯇꯣꯟꯗ ꯅꯗꯣꯝꯆꯥꯗ ꯑꯣꯠꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯥꯎ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤꯔꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯄꯥꯒꯁꯦ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯎꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯇꯥꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯗꯣꯏꯁꯤ
Ibobiga mamagana masanupa anidu kausinduna wari fazan sabirami. Wari saba loibada masanupa anidu mamaga mapagado yam nungsirami. Mama pagi wasu ilage haina khallami adubu magi nupidu mapamgi mi khomdu lakpadagi amuk hore adubu khullekai miyamna saunnarakpadagi nupi mapamgi mi singdu loina tanthoklaga Ibobi masanigi inkhudu khulnu oin yenthokpirami aduga masanidu wamta ngangna khitri somdana Bimolgi mamabu korona koisen senbaduda halage somdana Bimolgi mamadu korona koisen senbiduna apabu hospital namada layengpirami Mama ngarang nahandagi Bimol hoido yumda halaktene imadubu kayam kana narabasano maibu imaga muktangdi unaningthreda karigumba imana phatanuna thoklabadi aibu yamna ningamlaroine kaida purino karama hospital dano haibasu khangtre karaide sadaga thiru toino ni mapanangmo nangbu nupa masadugi maramda yamna khangdaine amukta hanglongdana kaida purino haibado kanada kamai hangdoino da Bimol di hala isidi Bimol ha Bimol bo mama thanta hala isina karigino hangudana dudi Bimol da aina phaludaba lalu mayamduna ngasidi kauba ngamdreni mama adubudi aisune isilina wai anida lingjel manana nungsina lemina kadabado aina kanaba hauhaudana maiki marakta sambal hek khazilido ha kaudi kauningthreda tasoga iteimaga sibu aingonda wariga saningbasado aigonda huran mangaksibu thangka yenglibasibo imana baduda hangningna toribasada taso iteima imado kasu tawdri hoi noni amabudi ada hospital leikini imagi masado sonbaduda doctorna khara kallaga yumda puthoron hairi ataidi kasu tawdri phari imado Bimol nangi thamoise nayam kalaida aini inaud kauba ngamda libado nangni khangliduna nangna hana nayambada kauraklibaniko Bimol nayamba noida lankhrehe nang nayambu maroganuko ado imado kayim tawdri haibako hoitaso ima kem tawdri masado khara kanbaga yumda putharaklani aibudi yumda mi kanam leitabi halakpani phare ado angang khaidi chaba takpadi kamai tore sidai thindoira ada korogi yumga naknabaduda moigi misingna loina tawbiri taso nasa pha pokpanina apha misu noigi damakta adum tholeiko ado nangi gari masasida ai imagi manakta amta saluke imada aina lan khiwa yamado lale ngakpiyu haina makhong pairek haijaruke nayaban haribase asenguni ni Bimol natai maina phatmandabadagi nasinawgi marakta yam nuksina handaba haibado oihankreni he iteima haukrabdi haukre kauthokru gedobage hauji aikoi nuksina na leiminaba yarine Ibobina aikoi isilinaw anina nangna aduk yamna puksel pharamlibaduna karigino aduga aina asuk yamna phatlamdribasina karigino yare gedobagi taso haukrabdi haukre haujikti tasawga iteimagana gyan tarakpase masi khangbada imado harawun lurani nabaga pungpha pharani asumbarani Bimol adudi gari soda piro haujimak chaluge karam hospital dano mado amuk tairo Ibobi yam harawna magi nupi putuna mamagi manakta satkirami mayambaga mataimagi matawdu ubada Bimol siyamna harawrami asumna namit kharani haukre mamasu naba phaduna yumda putharakle aduna haujikti nushina leiminaba haurakle aduga koroga thajaga thambalga moy humdi thamoida yamna nushidarabasu phongdoknabadi ngamdana ngasidi hanubigi singju bora yonphamduda phamduna singju bora sanaba ngairi noya humbu kaidawrage hanadi ngangninga wai khangda khai wari pangsana sanaba aduga kuiraga noya humse kainam sum tawrene sese singju bora se sida leire korona ayi thamoisida karigino moi animak loina nushiribasibo haibasu ngamde hairaga
yam sopa mutadana ba I karakterna asidi moi anise gari da khotlaga yumda pukidoini thazana aina sunusiba thambal sunusiba ko ka ngawi thaza ibani sibu korauda sunusi hara sirane thaza ibani di tokai yum pan bai se oiroi da wani bora inglene he noi ohumba si yoradi ain hekta hairage koro nang moi ani se nusi bara karam be nusi ge ha sieng na khum moi ani di kaina baya bana te ne moi ni mok nusi ani mak nusi bani na ani mak lawba ngam gadra hoi ngamni isu ani noi ani di kari khali thazana aisu korong nusi adubu thazai bani di kaina ba yada bani na korong de leini yadraga ibani mak yum paloi yahi ahi noi ni mak chapmana nusi bangamni adudi singju bara se chabu loibaga koro nang moi ani se pukroko hayeng haidokpado ahal laman phajana tharo thazana chendoiro thambalna adudi khara thuna sasi nokladuna mau amana abokti silang bayam thaina horen bimon haidoke ko haido namai du singju se moro kharem hapjilagane noige aduga nayadu de inge phagi tawbani aikhoi aboksima moi puna nokminai aduga korona thajaga thambal gadu magi gari da hapkatuna pukre nongan baga korogi halaman tharaktuna sagai ani yanaduna luhongbagi matam sulep narami aduga thakhragi matungdadi ibobiga magi nupiga du thaja amadi thambalgi luhongbadu moi anina hepoksabi masagumna koisensiena silang matawiduna yam sauna duhongbirami adubu ibobigi masa ani dudi hana dawna tawdrabasu phatabadi halamde aduga thajaga thambalgadi yumnak sagai hongkhrabasu mamaga mapaga amadi mabokadi yam toina laktuna yengsinbirami korongnasu korogi yumgi misingnasu toina tum lakbiduna awat apa hangnaduna mateng pangnaduna nungaina leikhirami thaina mamangaida masak matau adugi matik phajabi nupi ama leirami nupi adugi mamingna tampha kaurami tampha gi phaja masakta leibaki ningthauda hauraga ningthaugi masa nupa Rajkumarna phauba tamphabu kalakjarami nongma ningthaugi masa nupa Rajkumar salai ngambana magi mama Maharani da tamphagi matangda wa hokdoklami Rajkumar salai ngambana mama leimada ima ipa ningthauda wakhal tana bhaibi ningthau ningami haidunasu masa nupa ina pamjamu nupibu mapa na pame habdudi mapa masa nigi marakta lan thokani ma aigisu lanmi lising yankai gi matakda lei mado ipa ningthauda khanghalo Rajkumar salai ngambadu saruka thokri mama leimana onthokpagi ningthaugi nupi oijarami aise angakpa mapani matu masa leiraba adusu masa nupa na pamjariba nupi ema magi nupi atombi oigani haibasidi ainasu yaba ngamloi masidi kanadi aigi lanmising tasing khumjin tawbanane phagani maramdi mapa masagi lanjaw amadi soidan thokladabani somdana salai ngambagi mapa ningthau singlendu manai masel lising amamuka tamphagi khulumda koirakli ningthau lakpaduda tamphagi khulgi myoisin angakpa phangna harauna rami ningthaudu sagoldo laidagi kumtharaga khuladu leiba myoisingda khut hai haiduna khuladugi miyam singi pukningdu sumatna bu hotnarami amadi afaba mi amane haina bu hotnabada ningthaudu ahlaman singi makong soksokna khurumlami ningthau singlena ahlaman singsi thadana sum khurumlaga lakpana hanubi amagi mapa yoraklami ningthau singlendu hanubidudi yenglaga inaisa aigi sana khaujawdagi sana gilik ama yawgani madu aigi khutta piro manai amana sana giliktu ningthauda pi ningthauna sana giliktu pairaga ahalduda imagum labi sana asi ahaloirabi ima nangini masi imana lawsinbiyo hanubidu ningthauda kadai aigi sana gilikto is masidi aigi isana pita sibirabadi kayada phajaraniya isanu pidudia
ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯑꯁꯤꯃꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛꯁꯨ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯊꯤꯟꯖꯔꯛꯂꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯗ ꯑꯣꯏꯖꯧꯀꯣ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯪꯖꯔꯣꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯟꯕ ꯉꯝꯖꯧ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯀꯜꯂꯤꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯗ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯃꯊꯪ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯏꯇꯥ ꯐꯖꯕꯤꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯇꯥ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯏꯇꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅꯁꯨ ꯏꯇꯥꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯏꯇꯥ ꯉꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯣ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯐꯖꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯑꯍꯜꯁꯨ ꯐꯅꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯤꯡ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯍꯛꯇꯛꯇ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯕ ꯌꯥꯏ ꯏꯇꯥ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯇꯝꯐꯥꯒꯗꯨ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯆꯔꯨꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯈꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯂꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯇꯦꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯁꯥꯕꯅꯣꯅꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕꯨ ꯀꯥꯞꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯏꯕ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯇꯦꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯏꯕꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯊꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯥꯅ ꯂꯪꯕ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯥ ꯐꯕ ꯑꯅꯣꯏꯕ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯇꯦꯟꯁꯤ ꯈꯨꯂꯥꯡꯈꯥ ꯀꯧꯒꯦ ꯅꯣꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯗꯨ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯂꯥꯟꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯣ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯑꯣꯈꯥꯛ ꯐꯖꯩꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯁꯅꯥ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛꯀ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯝꯐꯥ ꯊꯦꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯝꯂꯤꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝꯗ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯝꯐꯥ ꯊꯦꯠꯆꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯧꯗꯧꯔꯤꯅꯦ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯐꯧꯔꯥꯒꯤ ꯍꯨꯃꯥꯏ ꯁꯥꯇꯤꯟ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥ ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯧꯕꯕꯨꯗꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥ ꯀꯧꯕꯅ ꯃꯍꯦꯟꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯁꯦ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯨꯒ ꯆꯥꯟꯅꯅꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯁꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯨꯞ ꯃꯅꯥꯗ ꯌꯥꯅꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯝꯐꯥ ꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯅꯣꯏꯕꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯏꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯐꯅꯤꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯟꯐꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯕꯨ ꯁꯥ ꯌꯦꯟ ꯊꯝꯕꯒꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯥ ꯌꯦꯟ ꯍꯥꯠꯄꯗꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯗꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯐꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯁꯨꯁꯨꯠ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤꯗꯨ ꯃꯌꯥꯅ ꯆꯤꯛꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯅꯣꯏꯕꯗ ꯅꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯦꯟ ꯀꯥꯞꯐꯝꯂꯣꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯩ ꯈꯨꯠ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯐꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯞꯅ ꯇꯥꯇꯥ इसिंग खरदे थक्सगे अदुगा अइबु हातोक्पिरु मंत्री नोइबना लानमी अमदा लानमी इसिंग खुजाइमता पुरो नुपी मसासे इसिंग खिता होगा हाइरी होय इसिंग बिदकपा याबे वाना दम सियु वाना सिगदबने नोइ हंदो अइ टेन काउके
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯦꯟꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯇꯦꯟꯗꯨ ꯇꯝꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯃ ꯎꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯦꯟ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯦꯟ ꯃꯔꯨꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯇꯦꯟ ꯃꯔꯨꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃꯅ ꯈꯩꯔꯣꯏꯗꯧꯅ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯦꯟ ꯃꯔꯨ ꯐꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ "ꯑꯥꯏ ꯍꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯅꯦ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯅ? ꯅꯪ ꯁꯤꯅꯕ ꯆꯌꯦꯠ ꯈꯣꯏꯌꯦꯠꯅꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯗꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯎ, ꯏꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯥꯠꯀꯦ." ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯂꯥꯏꯉꯝꯕ ꯌꯥꯝ ꯐꯤꯡꯅ "ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯇꯦꯟꯗꯣ ꯈꯨꯂꯥꯡꯒ ꯀꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯑꯣꯛꯇꯔ ꯁꯟꯗꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯥꯞꯄꯨꯁꯣ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯔꯛꯄꯅꯤ." "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯇꯦꯟꯁꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯨꯔꯣ." ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯨ ꯕꯤꯡ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯝꯅ ꯌꯨꯡꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯌꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯊꯧ ꯂꯩꯔꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯁꯠꯂꯒ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯖꯣꯞ ꯖꯣꯞ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗ "ꯀꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯣ, ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯈꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ, ꯃꯥꯏꯁꯤ ꯄꯪꯌꯥꯟ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯅꯦ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ ꯊꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯅ "ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯥꯕ ꯂꯟꯐꯥꯁꯤꯡ ꯅꯪꯒꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯂꯟꯐꯥꯁꯤꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯊꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯟꯒꯅꯤ." "ꯑꯦꯔꯥ, ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛꯀꯤ ꯅꯄꯥꯒ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯊꯝꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯉꯝꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯍꯩ ꯍꯩ!" ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯥꯡ ꯌꯥꯟꯊꯠꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯎꯅꯔꯨꯔꯁꯤꯔꯥ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯣ ꯄꯥꯝꯖꯩ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯧꯕꯅ ꯐꯠꯇꯔꯥ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯛꯂꯤꯅꯤꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕꯅ ꯐꯩ, ꯀꯂꯛ ꯈꯝꯃꯟꯕ ꯍꯦꯃꯟꯗꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯣ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯗꯅ." "ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯗ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ, ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯣ, ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯏ." ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯦꯗꯥꯅ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯔꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯝꯐꯥꯕꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯣꯏ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ." ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ "ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯄꯥꯝꯃꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒꯁꯨ ꯃꯃꯜ ꯀꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯇꯝꯒ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯤꯗ." ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯂꯥꯏꯉꯝꯕꯅ "ꯇꯥꯈꯦꯗꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯄꯗ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯄꯨꯒꯅꯤ? ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯗꯤ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ?" ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯈꯦꯗꯥꯅ "ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯁꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯐꯖꯈ꯭ꯔ ꯃꯁꯛꯇꯨꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯝꯐꯥ ꯊꯤꯟꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ." "ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯇꯥꯗ, ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯁꯅꯥ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯝꯐꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯄꯤꯔꯒ ꯊꯦꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅ." ꯁꯣꯝꯗ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯍꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗ "ꯕꯦꯝꯃ, ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛꯁꯦ ꯁꯤꯖꯤꯜꯂꯨꯁꯦ." "ꯀꯥꯏꯗꯩ ꯁꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ? ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯟꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯊꯨꯡꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ." "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯌꯦꯜꯂꯝꯕ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯇꯜꯂꯤ, ꯎꯔꯤꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯒꯦ." ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯗꯨ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯌꯦꯡꯍꯧꯏ꯫ "ꯏꯆꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯗꯣ ꯁꯅꯥ ꯈꯔ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯝꯐꯥ ꯊꯤꯟꯕ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯅ." ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨ ꯇꯝꯐꯥꯗꯨ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯗꯨ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ "ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯁꯅꯥꯁꯦ ꯁꯤꯖꯤꯟꯕꯤꯒꯦꯗ? ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯤꯕ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯁꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦꯡꯕ ꯀꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯦꯝꯖꯐꯝꯅꯤ, ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ."
Numida Tampagi khulumda mapa masa ani khak mapana phamli angangdugi mapana Kui khredi bungo sasat loy ingi Bazi taro yade Hey sangadi yaroi ni bungo Aina pungthola sang masagano na kayarak no haibado ai wahai nasado phammaga nom aduga amuk tarak priya Angangdu phamlaga kana nomni Tarak ke bazi bazi ada lambida maibun yamna pari to Mapadu masanupana kudomi thinbadu yenglaga Karigi maino lambida ngali basina Mai sidi yamine Chani sahungum oini ni masidi Hey tumile khong hami ngai butki bongnadi kera kanumta O masidi ningthong natraga Rajkumar gumba lakpagi mai oigani haibadi mai pairaga tharuknibasi sagol ngaktani Somda Tamphagi leikairomda Rajkumar salai ngambadu magi lanmi mayam amaga loinana Tamphagi mangol kaba lakle Tamphagi leikai mi mayam amasu Rajkumar lakpada harau mathoi kana magi mayumdagi senthoknarakli Lanmi kedana Aikhoigi bungo mangai ri Mama pa leina nupa masana nupi mapamgi mangol kabase hoida thongna leibu kawi masisu nuksibada kiba yade tawbutabu thamoi senga loire Rajkumar salai ngambana tada Tamphagi liriksi karam oiresano ada mi khra tholo libase moi dhangsi tada Tamphagi leikai gi mi ama Rajkumar da yenglaga Rajkumar gi se ibe ma Tamphagi lakpa soidna oigani ai ibe ma Tamphada pau hairuge nupidu Tampha hoida sensingkri somda ningthau singlen su masanupa Rajkumar salai ngambana Tamphagi manakta sakibagi pau magi lanmi mana tamlari ningthau singlen du hingkarami jinglen du matomta isanupa sidi aingonda phachana singnaredana nasidi mapai iti Tamphagi mangda utpa tarido hai lamisa Tamphagi manakta chasi somda Tamphagi mayumdani Tamphadi Rajkumar salai ngambada yam ikaini yenglaga mama masa ke pikpa yumdugi mangolda mama masa tarak lepli Rajkumar salai ngambadu Tamphagi mangakta yenglaga kedada thamoi sokna dada yumda halasira kaidori bungo Rajkumar do Tamphada yenglaga dada magi mangakta siriblikse ipaning thongna lona laram nupi kudingmakta kudol tawba sanagi likki mawni Dada, ai mitki pise khama ngamtra mali aigi mitki pina mitse karimta uba ngamlaktre Khedadu sagoltagi kumtharaga Tamphagi manakta sanglaga khedana Tamphada Ibema ibungo Rajkumarna nangi yumda laklibase nangbu nungsi phongdokpa lakpani Tamphadu Rajkumar salai ngambada khoidana yenglaga leiri adubu Rajkumar di mapi taithopli khedana Tamphada amu Adubu ibema Hoi pal ai khangi Rajkumar gi wahangi pakhum ahing lela loye pan aina su Rajkumar bu khoida sai nungsi zai Ado ibema gi ngaksam na siriba sanagi liktudi ining thogini haibadi ining thongna lona laram nupi khuding makta ining thongna khudol tawramba sanagi likki mawni Khedadu Rajkumar da thawai wana yengi Tamphadu mangaksamda tap mai Tamphagi mangaksamda ningthongna mama kabuk leida piramba sanagi liktu mangonda sirambaduda Tamphana sanadu thadatlaga mamada langsilamlaga imungda kapaga sensingkri leikai miyamdi ngasigi mongsi ngaknarami Tamphaga tinaba leihauna Rajkumarna dakpiriba sidi miyon balakpiriba oyedo Rajkumar nang mafam sidagi thuna lingthokpikro Rajkumar do manai singa khulda tholakpada mapan ningthau amadi magi lanmi sabul amaga Tamphagi khulda thengai nei Rajkumar do phatraba mapadu ubada hekta halag haibagi mongda sagol do mapan ningthau tamna yang hekta thoujingkri Rajkumar gi manai lanmi singsu Rajkumar da tanaki Rajkumar do sagol thongna thangsa dorokpada ubada ningthau singlen gi lanmi singdi mainam paina kibana loikri lanmi amana ningthauda Iningthau Rajkumar gi mongsidi mawng ama tawi hoine aikhoigi
ibungogi ngasigi mongsi mamangda amukta thengnakhidri masiga ngangse saukhrabadi sini nani khangdabani aibu konungda senbana phadoira Rajkumar sidi sagolse thongna sagol mathakta lekhakhre Rajkumar sidi ai tamna chongsilakadore kadaina aigi thang ihe thangna satpa nangdredo somda khedana is kari karam mongno ngasi ibungo Rajkumar sina aikoda ulakli mong sidi mapaning thokdabu kaigumna songsingkhrene Rajkumar du mapaning thogi sagol du songsilaga dam launa sapu kana ne thaki ningthogi sagol du leimai da sitlaga tharo olli ningthog singlen du sagol dagi sat launa song thawri Rajkumar du wangang di mapana tonglakpa sagol du makongda tap launa pairaga mapaning thog damna lagda langsili sagol du mapaning thogda pop launa sapu kana thomsili Rajkumar gi masagi singli singdu marang ngangsangang na sienbadu mapaning thongna maina marakta uri ngasi sibu kari taruba zakne aikoi bungo sibo nahan makai thangya na badudi ngahak sauna bagi adu dille na bagi wani adubu magi ngasigi mong sidi dongsa kai dagi suhena sathi bugum tawida aibu chelhobuna phadu zala chelhorage ningthau singlendu mirak narak yenglaga lanmi ama sagol-dagi inturaga jengi tawbaga Rajkumar salai ngambana mapaning thogi manangalda magi thangsangduna job launi yalai laibak phabadi mapaning thawdu yotki purit ama litlambana thangdi sokhowdri Rajkumar gi lanmi sing amadi ningthogi lanmi sing Rajkumar salai ngambagi ngasigi mongdu kibadagi tuminna yengnaraga leinari salai ngambana mapaning thawdu sagol-dagi chappaga singthai aduga makong anidu pairaga leibakta pop haidatli ningthaudu kanna lauraga Rajkumar da haijinana kausilamnaga masu masa ngakthok sanaba pamai yenglakpada lambi matai amada sangari ma khamnaga leiramni sangari du ningthok singlena tap launa pairaga Rajkumar da haijindana phaina kansilai Rajkumar salai ngambana sangari du magi sangbai muksauba kinduna job launa tindatli sangari du sengkup sana masoi tana kai ningthaudu Rajkumar tamna sensilaklaga Rajkumar gi thazinda haijindana job launa kausinki Rajkumar supaga lanmi marta paisinkre ningthaudu kana noglai yamna kanna malaga yamna solambe talle woi kedana kadomdana paisinkribu ibungoda kari pibam aina mu uri basina nakal anigi lanmi singdu Rajkumar salai ngambana lanmi marakta sagum nanganglaga mayadu krakrak siklaga mamit manangang sangangna masapumba matrang kana lewkhalakpuda ubada ningthop singlena mawong adum malaga loidoribra ngasigi lansibo aibu masibu amuka tamchina phuraga aigi tamphada amutang yenganingkreda Rajkumar du mapaning thawtamna mina kupada sensinki mapaning thawdu Rajkumar salai ngambana tap launa pairaga masadu thudeke tawbaga tanjadu tampha yauna tampagi lekai khul huptana mapa masagi na tai sadraba lanbu mafam tana huptan lai Rajkumar du mapagi mangak samga makhanga du thadoklaga tampha di yengi ningthawna tampha lakle siramni dai Rajkumar du tampha lakpada masagi sawong sadadu hanagu khangan hanjinki Rajkumar du ningthawda yenglaga ningthawgi aroiba numit natra male takida hanabu tawsi ningthawna somna tampha lakpasida ikaira male huidongna lukthakhrene isa nupase nanmisa hanabu tawsi ngaiko tampagi manakta haifetang sanglamge lanmi mana iningthaw ibemagi manakta changbirurano kariginone ufil yam thangabu aibo ha nate iningthaw gi naton jinba nakong iloin tare thabaki saru amasu teklaga thindok leire aduga kok yeki saruk singdo saru una maku hure yengbada akib oire ningthaw du Rajkumar da sound yengi Rajkumar du sagol thauraga tumina satkre tampha du ningthaw singlena khan yenglamlaga hankre tampha gi yumdani tampha du mama kamuk leida sauri
तंफाना कबोक लेदा इमाना सना लुपा याम पामनगदी निंथौ मसादा चलगा निरुबा कैदोगे सिदी इगी मबांगदा इसे नंगना हालबा नत्रो इबेमा आई इबुंग राजकुमार की मनाक्ता चलगने सेंगदोकलुगे हौजिमक चलगा सेंगदोकलुगे यारेमा इमाना फने सेंगदोकलुरसु राजकुमार दी आई ममा तोबी ओइना उख्रे हौजिकती मनु फने सेंगदोकलुगसु मपा मसानी की लान उख्रे करी वाहुदगिनो खंग्रे लांदोइमा इमाना इंगक्समदा आई सा खंगतना हुबीरम बलिक्तुगी वाहुदगिने दो सोमदा राजकुमार दो थमोई सोकना कपली राजकुमार सलाई ngambana खेदादा दादा सना खाउजा वरैबा मखै तंफा की पलाकता थिलुचो कदाना पिरकपो नांगलादे निंथौना पिरकपने खुब खेदाना इबुंगो अइखोइगिसे चपचाबी वरी मखंगट्री लांग थाकपा इबा नपाबु निंथौनी अदुगा तंफा इबेमदी यामना समजबी इथक इरांग यामजदबिनी अदुगा मादी अहेनबेसु कैसु पामलंगदौ मादे दादा इथक इरांग यामजदबी पिसिनी मोनसे कौलाक्लिबसे अइनसु सोइबनी हाना मी थारगा मागी मोगी वा खंगलमगदबनी हयेंदो सनारेबा मखै तादना थिबिरुसो मादी सना यामना पामलंगदौ बादे निंथौ सिंगलेंगी युमदनी निंथौ सिंगलेंदो अमाइबा अमना कन्ना लायेंगली अमाइबाना निंथौदा इबुंगो निंथौने हायरगा नसा हेक्ता कनगदौ नते थेंगाइनागे हायरसु संमालेंग मानबगा थेंगाइनो नंगना सिहि यांखै अदुगा नसा नुपाना चही कुनगा मगा मीगी ई खेंगलकपा चहीदुदा उनसा खुइरबा नंगना वाइसिलुरबदी नसी टेक्लगा तोकपा ताबनी यारेदा मामा नंग येंफम थोकपदो अनाबदो अदुम येंगो इबुंगो निंथौने कगाइदना याम हिजलकनो समगदब सरुसे लोइना थुदेक्लगा थमजरमसनी निंथौ सिंगलेंदो याम तपना मखुतु नमलगा हौगलै अदुगा अमाइबदा तपना मामा नंग हौसि हातोक्लगा फुमजिंख्रोरा हा हातोक्लो लाउने लाओ अदुगा फुमजिलु लाओ लेबाक्सिदा अइबु बुत सानबाइबा अमाइबा लैते हैबसे नंग काउरा माले लाओ लाओ अइबु याम थुन हातलुबा अदुगा अइना सिरबा मतुंग नंग अइना भुत ओलगा कयamna नैखाइरका येंबा ताबनी है लानमी नंगी थांगदु नंगी मिनाय मा निंथौसिदा थुना पियु अदुगा अइगोना थिललो येरा सरुगा अमता समलोइदा मसिदी सिदोक्लगे त नैरगेदा मसि अमाइबगी मोंगदुदा निंथौ सिंगलेंदी कीबना मुक्तोइबा लोइरी तंजादुदा लानमी अमसु थांगपुरगा संगलै निंथौना है करिनो नंगना संगैदो मीना nganglibasi sauribasi theminnaseedi khandraga ihe anthokpanida mama phagiga mata tawba yanadrabo haujikan sahisibo kana kana lei mama maibagi sana bora amta pikose era bora ni piko era sana du bora humpi amai biduna imoni tho sana bora singdu loina de piro ado pubudi ngamloi thinbiu Lanmisa, sana bora singdo, mama amai bagi, mayum phawu thiluso. Amai badu matomta, nokfe tongna. Pot kape na side. Masidi, ningthongna, hatura kain hardi. Sana se, bora karahen di, pangdong malise. Adudi, mathang lakpada, ikta hairage. Ibunga ningthaw, ayum dalage. Aiga, sana singduga, ongda thinbiro. अमाइ बदु लानमी खरना थिनख्रे निंथौगी सेनापति थाबल जाउना निंथौदा इनिंथौ मसिगे अमाइ बसिबु अवइगी बुत साना बाइबा जालाने हाइरमनिबो किहन खंगलुबगा याबना तेकोनोय अखोइने हेक्ता ngame काइना कैसुम संगदगा थामदना तरुबा याबनते चैगा थांगुबा याबनते कैसुम संग मनुंगदगी बुत हेक्ता सानरकदोरिबने लानमी अमना इनिंथौ अदुदी राजकुमार दो बुत थाजिलगा हालसिरा बुत का कीगदबा इसा नुपा नतेको तानजादुदा निंथौगी नुपी अहल लैमदु संगलै लैमना लानमीदुदा इसा नुपा हातपगी वतानरमलि बोइरे नोइ निंथौना नाइसिंगदे निंथौ सिंगलेंदु लैमदा येंगलगा खंगप्रे खंगना इ करिनुदा ममा कनाना नसा नुपा हातपा ngamgadoribano ngarang numidang aigi saru sayanga loina thudere ikansidा येंगुदो ये लोंगी समगी उमसाकसे येन मतु फोइबदा
ꯎꯟꯁꯥ ꯌꯥꯎꯅ ꯀꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯆꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯐꯛꯈ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯝꯊꯣꯛꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯧꯕꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯜꯂꯦꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝꯗꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯀꯔꯥꯡ ꯁꯦꯒꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯙꯞ ꯈꯔ ꯇꯧꯏ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯈꯔ ꯐꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯈꯨꯐꯨꯅꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯠꯂꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯐꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯏꯕꯨ ꯁꯣꯛꯄꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯎꯐꯨꯜꯕꯨ ꯀꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤꯉꯩ ꯁꯥ ꯀꯩꯒ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ngasi ining thauga nasanupaga yanadribagi asawu maramse ining thauna nupida sopa amadi masagi mayengdana ningthauningami haiduna aronba nupi kaya thamlamba aduga hausik amu namang nupi oigadabagi ngaidoi lairibi leisabi masa amabu nangi nupi oige khalakpa mantri ahalamana asumani bema ngasi aikoina lebak asigi mantri amane hairagasu aikoina atopa lebak da satpada अतोप लेबाकी मजे मतना अखोइबु थवै उसिन ओक्पीदबा इनिंग थौना खंगदबा वा खरा ngasiदी इबेम अमदी लानमीसिंग लिथोक्सगे ngasi फावबा अतोप लेबाक निंथौसिंगना अखोइगी निंथौगा अफबा मरी थमसी अमदी ललोन इतिगी मरी थमसी हाइबा फावबा यारक्तबगी मरम इनिंग थौबु मखोनी यामना तुकचै इनिंग थौगी लुजदबा लमसत्तुना अतोप लेबाकी निंथौना मागी लेबाक अमदी कोनुंगदु पुसिनिंगदे मरमदी निंथौ सागैगी नुपी अंगांगसिंगदा अमोटपा साजत चटलमगद्र कीबगी येंगो इनिंथौगी कोनुंग अनौबा सागदबदा अतोप लेबाकी निंथौ चामा हेनबदा कोनुंग संगाबा यौबिरनबा खुनु सेबाव अमदी सगोलपा कयरकनो थाकीबदो निंथौ अमतदि लायरबदना मनाय कनाबु लाखीबगी इनिंथौना अई हातके हायरबसु हात कायदे अदुबो इनिंथौना नसा फावबा हातपगी वाई लामी इबुंगोसिना हंदोरकपदा इनिंथौना मदुदि हाइगनो हाइना राजकुमार गिदमक नुंसी वहाई अमता कांथोकपीखिब्रा निंथौदो ममाई गांसंग गांगना मंत्रीदा तादा मदुदि हागी ओइना गांगनबनी अदुक लानसु लौबीगनो निंथौदो ngasiदी याम इकाइरबा माले निंथौगी ममित अनिदो मपी लेपा लेतना तारई अइना थमोय कनबदी येकनबदे कनबदी तादा ngasi फावबा अैगी लेबाकी मे अमतदा मराय लेरे हायरगसु चैराक पीबदा ओटपा नैबा तौखिब्रा ममांग थक्ता इबुंगोगा ऐगा हे हे थांग हाइनबदुदी ऐदी अदुक हापना कंथी थोकना अमुक्ता साउरुदी इबुंगोना अदुबु मागी ngaraगी मोंगदुदी तसेंगना खरा वारो किसुकी महक नुंगसा कैदकीसु हेना तमथीखि ngasi फावमा इबुंगो राजकुमार इनिंगथौदा खुद हनबदा हागी ओइन हनदबनी मादी इनिंगथौदा याम वारौना खुद थाबा ngaktani nasanupaसे फत्ते हाइगनुको इनिंगथौ इबुंगो लेरबगी इनिंगथौ लेबाक मियामना ngak nonbani ko इनिंगथौ ngasidi ningthau singlendu thamoi sokle leibak miyam mamangda ikai hangoina mapi tana kappi leimana ningthauda wa ngangdaba halse ngasidi iningthauda yamna warauramle ningthauna ai khangi tadi bobi saure bajiga imagana ai bungana hundoklamlaga yeknabagi mukutta leikhijaba matu tada mantri ibobina ai bo yamna pikna ningthau oilagi tadana अतोप कनागुम मियोय अमतसु निंगथौ कुबम सिनखिदे मानसु ओइखिदे अदुगी मतुंग अमुक इबुंगो सलाइंगमसु अमुक मागी मसुगो योक्सा सेन जरकपने तादा इबोबिना सेनबा ngangbो फत्तबा मी ओयेब्रो तादा अैगी इमौ तंफागी युमदा चटलगा इमौ ओइजगे हाइदना कोक नोंजरुगनी तादा इबोबिना नसागी थौना ओइबियो लानमी सिंह अमदी मंत्री सिंह निंथौगी वहाईदुदा थमोय पेना खुबा खुने सोमदा राजकुमार दु खेदागा फमली लानमी खरसु चाक इसिंग सानरी खरा अमना थांग हाइबी सानरी थांग हाइरम लानमी अमना तादगी बुंगो राजकुमार गना सारी वरिसे अस्युई ताउसिलाउ ताउ सोमदा खेदाना राजकुमार सलाई गंबदा मसीनी वरिसी बुंगो नपा निंथौना फारकलिबा लानफा सिंह दो मागी येकनम लेबाकी मियोय गाक्तनी
Napagi mama mapa haibadi nangi naboka napuga hatkiba ningthau leibaki mi ngaktani mana pharaklaga ten khara kap sanar hat tana langwi sanar khara hat yami nungsi leitana hatlibado tada adu oirabasu mibu aduk tamthina sayan hatpagum hatpadi aidi pamne ipu iben hatpasingdo moi oina halu hariso ipa ningthauda aduga aini babu yakidrise aigi ima tomi singyami ai Rajkumar ama oina maise ikai phiru khumnai napa ningthaugi mingjat thikribase nupida akut masa yamna sangba adudagi thiba hokibani ningthau haibasidi nupidi adum sokanmani bungo karim khaluranu ningthaugi lanmi ama Rajkumar salai ngambagi manakta sagol thaujale aduga ningthauna konungda thamoi sokna kappa amadi tamphagi manakta chatlaga tamphabo mamo oinaba mangol kaba chatpagi paudu lanmiduna Rajkumar da sithadana tamle Rajkumar du thinthadana sagol da tongkhatkre aduga ningthau konung tamna sagol hotana thokre kheda amadi lanmi singsu Rajkumar gi matung inakhi hauzik Rajkumar salai ngamba amadi mapa ningthau loinana mama leimaga tamphagi mayumda tampha amadi tamphagi mama kabuk leiga lektugi matangda sengdoknari tamphadi Rajkumar salai ngambada mamit kuptana yengli aduga tamphado amuksu mabi taithokli Rajkumar su tamphada nushini yengjari aduga masu amuk leithoklaga mabi taithokli tamphagi mama kabok leina ningthauda ibungo ningthau nangsu aidi phana phajana pamba jan hibo nangnabu pamba nu pibu uraba nangi asiguma likse hekta pisilami adusu aingonda phagi tawbanida noksedana phare akhoi be matam phaga ibungo salai ngambaga luhongba loiraga aisu ining thogi kaya suba nupi oiga doyo de khangde ining thogi nupi khwaidagi atombi oina laisilage haidi aingonda lik amasu piramlibanida phagi tawbanida tamphado Rajkumar salai ngambada yenglaga mamada kinmasui leimana phagi su phagi ni che mathangdadi nasanupida masani yadana liksibiranuko bema tharo kadai senga pukham dhappa imong nupi tamphagi likon singdo si thangjilo imong tampha nasidagi Rajkumar gi loinabi Rajkumari oiragadabani thunasu luhongthokladabani Rajkumar du tamphada mamono na yengzari aduga tamphasu Rajkumar da ikaizari ningthau singlena kabok leida isesu ahal yoi oina karan yam taida aina piramlibududi isegi likni kabok leina imadagi ngasina isi amu ningthauna tamphase imau oirabadi isi gau butabani ibungo imause aswai phauda puthoklaga nungsi sirol tawbiruso mane maku leibasida ikaira male wasubda ngangma ngamtre mayamdu punna noi Rajkumar salai ngambaga tamphagadu asikmam pham amada phamli Rajkumar salai ngambana tamphada phagi tawri ikaibu khangdradi phajabu nupi phangbujani ko tamphado amu phagi oina khumle ikaibu khangdradi Rajkumar phangi ko iso Rajkumar salai ngambana tamphada yenglaga kana nokli moi anidu pukli pairaga hauna nokminnari matam khara leiraga moi anidu chauna luhongbiri ngasidi tamphado Rajkumar gi phijona leitenglaga makokta sanagi luhuk uplaga masapumbadu sanagi sana leitenglaga tholakpaduda tiliba miyamdu matin tana Rajkumari tamphada yengnari leimana masanupada tapna sanagi mathakta tampha thinba haibado oira male aigi imose Rajkumar salai ngambana adai hai tariba Rajkumar gi tungdagi mapa ningthauna imongni haibada leibak samagi mangda chakthokse malemsida imong phajabu nupi leiram loida asumna masak matauda lamyongna phajabi tamphado Rajkumar salai ngambana lauduna laibak phaba matai manau oiduna nungayai phana leimina khirami thaina khul amada tharo kobi selyamna paibi sendoi chabi chahi humphumuk surabi ama leiram tharo migi awaba leitaba nomata usilude magi haibabu mahaki sel soiba yadaba asi khaktani tharo kaida muk chatawre
Nangbu noongmata yumsida nena tana leiduna. Nachaga warigasi ningthina saduna layune. Nasa se wari sabiba yamna watlabani ko. Kaino mapa ai sendoi khomba chadoini. Nasa nupa mi na ngamba tani launi su khangdaba sibu. Nanga adum sabi warido. Aikhoidi osina ningre mai chana deba. Hai mama nasana tungda kapnaba lambi nasana yatraganuko. Sel khaktana loini yade haibase. Nang amu kaubugum tawine. Kaino mapa nang nanganglibadubo. Hauziki matamda sel na yadababu kai leribage. Matam kharagi matungdagi amukka hengadawribani selgi darkarse. Aina sel taribasisu ai khakki nungainabagi natti. Makoy na nungaina hingzahawnaba nattabrane. Sel na paiduna leirabasune. Mama, aigi budhi loksing haibasina yaudrabadi karisu kanabum khangloine. Yengo, inkhalakpada ngairiba afabata karino khangriba nachanaba asida nangna piyu hairiba sel makai pirani. Aduga apambata taholani. Madunadi kai afabana purakadawribase. Angangdi wari ningthina sabiduna afafata takpiduna wakhal loksingsi aikhoina pibigadabani. Nangsu isasigi mapa natro aingonda haigadabagi mahutta nacha nupasida warido mapana khara sabibadi kai kaige. Mamana haiba wa haibasiga mapana haiba wa haibasiga khak manaroini mama. Mamana angang warakpa hairiba makai afaba angang oibani haibasi khanguko. Haijadre aikhoidi ahaiba makhoi mapa adum tawbiro. Hehe karino ni masigi nubisibo. Mina ngangliba mayamsi suklau hiloksindabasibo. Mapurai ngangliba wado karisu thausadana tharodo magi sendoi khomba chatkirami. Makhoi yumgi maningda fajabi kaubi. Mapurai yu yamna ngauba yamna mathong chadaba yumbal oiba imung amasu leiram. Tharodo fajabi yumdasu sendoi thoba changlaklam. Fajabi o fajabi nangbu imungda leibro kaidawrige ai laine. Masigi na pise hek lakani khanbada aise leifam safamga amata hek khangdrabani oiba. Sel supinaba amata leite. Kanade ai thorige. Ibungo tho mapanda. Ima tharo laibase ima leite haina amukta haisu salu. Hoi ima ai hairuge. Ima bo aikhoi ma dile haudie. Thadi thaza khideda. Masigi angangsisu mama mapana tambidana. Asuk pikliba mana masinse thiba hairabaniba. Hai nakhoina mane imungda haujikta leikibado ai uhawi kauthora uthuna. Angangaduna wakhanda khali. Ima bose ayu machin thi kainaga man hena thi. Aikhoi madi ma lakringaidagi chakomda famado sukleng lengde. Aina tholapa phawba adum phamidubu ri kainaga. Ima bo aseng baine aikhoi ma leite paabadi le yu ngawraga tumi hawdorora. Yazare napa yu ngawdo kauthoraaga ai kaido haibano ha. Aina unaba pamlibadine nakhoi namani. Namado ai sel thobolagami haina khara tamuko. Hoi ima bo aikhoi imadi ngasaina ima bo heklakpadagi adum lae khangabadubu mana lo kai lot laga leiraga paabasu leite aina haijinbani. Aigi isa nupase kayadanoni aina tambibana khajikta laisu leitaba mapayu ngawbadubu kauthorake wari sagera kainaka hekta haiba ngame wani. Ima buktu chakre aina ima leite haibadagi. Adubu nangbo napa laisu leitabadubu paaba kauthorake kainaka haijilibadubu kauthoro haireklabadi nangbo kadaidagi kautoinoba. Is hairoiba ima aina paaba yu ngawraga tumi haini adudagi ima buktu chakrin. Ado imagi ibungo nangse nangi paapanaga mathong chadabani. Ima laimandaba asida isada oidaba nganghanduna isabu khulai ohelini. Ima aina hayeng wai chawrakanda sel mayam talaga ima bu nungaina thambini. Adubune imagi ibungo imana ima waikhrabasu isadi mingonda oidaba ngangba yade. Matam pumbada achumba ngangba pukchel chawba minungsi khangba oigadabani ko. Ima oidaba ngangba phatradi ai ima bukta ngasaigido
Ima chakhomda lotlini amu hairu cho hairo. As adumadi itali. Ima bokto yam sathi bane. Kijayeba I. Hai, ngasigididi haidokpa yadi. Nangso amu hensila ano. Ima na hayu tau haibado adu khakpa tawdaba. Nang na sana oida padu tawge hainadi khanba yadi ko. Aina isada tawholibase phatte khanglabasu ima upai leitabagini. Isana chawrba matamda asiguma phattaba mayamse kokpa oirake. Ima, ekhoi baabase chatpaga ngamdage hale amu. Chatlibani na tawribasina makhongsina chatlibra mamaisina chatlibra menman amata bazanate. Msibu lamjau soroktaga matau karamna lakwajan. Onthona su ikai khreda ko ide. Ima, ngasi ekhoi baabase yu phajana ngawre he. Phuba ngamani ma ngahangi dumaina. Ado ima ekanamta da haidokte. Ima nan hal baaba phudo. Yari he, masi angangsina haipana isa isaradan. Angang madik chai khangde, chandi khangde. Chalo, kaiduna malayro nangsu. Yum sibu kana kana lege. Nana domata tadrabo. Mama amaga macha amaga lebudubo. Loina sigrabo. Ay ay. Mina kauriga setasin nantabidaga. Pamaga dun laini masa. Kaino hek halakpaga urau tharau tawduna changbiralibasibo chatpa phawba hek ngamdaba makai ngawraga halakpasibu kanana haunabanoba. Hey, suaida jagat nganglakan taningdego. Chak loidriba ai chak chage chak thiro. Chatpa yaba makai chatluraga chak lamaba matamda hanbirabo. Thongde chak amata kadaidagi cheng chak thongdawrige chengwana masal leide. Gari nang na sel talibani haiduna chatlaga sel de leite ha nate nathibong na khoina mana chana loina chathokraba natro. Kadai de thibong no imai chana chadori basibo ningsingbiyo mamang de yu thakmandana sige tabu makai nabada lauruba mamangi se tharogi sendoi puri bani sendoi dusu tha khudingi ningthina piba ngamdabadagi sendoi degi selep sumsum onkiduna lupa chani purubaduna lupa chamanga sasinkrabani chani du phawba leitaduna puribani chamanga duna kadai degi mu singdoriba masigi mathakta tha khudingi sendoi se amu piriba ai ngamjadre aisu sigi tawringai nabadudane sihalamasu ima ai chada wai sangjaradabane isi noida kanana yengbiyo haige ha nathau leitaduna noina yengjaba natro ai sirabasu yari Hingjaningdre nakoigi naraksida kayada masinse thiriba nupanone nangna natraha kaptana aibomta kanbiyo na koilaw lawkhibada nachina thiribasu matung amuhana thakja roena aduga hekhara pharakpa namitagi ngasi phawba adom thaidana asukam phataba nupasibu aibu kaidagi thengnarubanoba suaida pette ngalagano chalo taningde aiga gatonge aina hagolakpada chak loiduna leiramgadabanigo. Somda tharosu magi sendoi khomba do kaithal yawraklami kaithal khombi amana masigi tharo haibina pise amuk lai nomata hek laktabana misi yawdeda ise migi mara laurabadi thauba lakpa haisidi hauna sani aduna adum lakpa tabani ni hera nangi watasidi yamna usit thawaidaba manba amasu yawri adugi nateda iche sum asengbado haibagi wani saukan kraponi ise sima hoine nangna haidusu chumbadi chumba potna pot sitabani tharona sel khomba lakani khanbadane aise kaithel gase amatta tholaningdrabani tanja adala tharo makhoige manak yausilaklami tharo nangla abro la iche ngasidi sel pirakta baga yaroi ko ibe manangbo nasaga ngamdaba suktau he tawdro nungtigi adum laisibo e mata amanini masigi hanubisidi ho nade aikhoi nabaga sangba mi nate uredana isaga se tik tik hek lauri base kanade wakoi suduna leiran seldo sesat pibiro sel ga yaude dai bema pot amata sitte ngasi no manini leiraga pulap oina pira age ko ise numit kaya ni disure adum na tawbirakan
ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯁꯠ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯎ ꯊꯥꯔꯣ ꯏꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯤꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯗꯦ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯠ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯁꯥꯒꯤꯗ ꯈꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦ ꯕꯁꯤꯕꯣ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯁꯦꯜ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯌꯣꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯂꯧꯔꯒ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯅꯒ ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯏꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯤꯅ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯌꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯈꯤꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯈꯪ ꯄꯨꯔꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯃꯒ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯔꯣꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯑꯌꯥꯏꯕ ꯈꯔ ꯄꯨꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯊꯔꯣꯁꯨ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯅꯥꯒ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯇꯧꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯡꯗꯧꯒꯤ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯀꯩ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯍꯩ ꯊꯔꯣ ꯍꯅꯨꯊꯪꯗ ꯆꯩ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯉꯥꯡꯀꯅꯨꯀꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯈꯣꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯤ ꯈꯠꯅꯗꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯄꯨ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯑꯩꯅ ꯈꯠꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯠꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯄꯤꯅꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯆꯥꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯐꯖꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯁꯣꯝꯅ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯈꯣꯝꯕ ꯆꯠꯄꯤꯕꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯍꯪꯉꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯕꯁꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯪꯉꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯃ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯦꯝꯕꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯨꯝꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯍꯜꯂꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯂꯨꯆꯣꯅꯦ ꯇꯨꯝꯃꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯔꯣꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯁꯠ ꯍꯥꯡꯉꯤ ꯍꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯇꯨꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥ ꯃꯝꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯊꯣꯡꯂꯤꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯕ ꯍꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯕꯦ ꯏꯃꯥꯅꯦ ꯈꯣꯏꯔꯝꯃꯨ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯊꯦꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯆꯍꯤ 13 ꯈꯛ ꯁꯨꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯀꯩ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯃꯇꯝꯂꯕ ꯃꯍꯥꯄꯥꯄꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔ ꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯐꯪꯍꯧꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯤꯟꯊꯤꯅꯨ ꯇꯥꯊꯦꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯒꯦ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯒꯤꯒꯤ ꯇꯛꯑꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯛꯑꯔꯣꯏꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯑꯦꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯕꯒꯁꯨ ꯁꯥꯖꯅꯤꯡꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯃꯁꯛꯅꯦꯅ ꯈꯨꯠꯊꯤꯁꯤꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯦꯝꯕꯒ ꯆꯅꯨꯒꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯃꯈꯣꯜꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯩ ꯀꯅꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯃꯅꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯄꯥ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯂꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯟꯅ ꯂꯦꯡꯈꯠꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ
ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯔ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯐꯝꯂꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯄꯨꯡꯗꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯩꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯕ ꯍꯣꯏ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯨ ꯆꯪꯉꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯟꯅꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯂꯣ ꯊꯥꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤ 5 ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯃꯟꯕꯒꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦꯍꯦ ꯍꯩ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯃꯩꯍꯨꯝꯁꯤꯅ ꯅꯌꯥꯗ ꯏꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯩꯃ ꯖꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤꯅꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯁꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯀꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯔꯣꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯦꯝꯕꯒ ꯆꯅꯨꯒꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯔꯣꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯈꯨꯝꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯁꯠ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯃ ꯃꯤ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯅꯥ ꯍꯪꯕꯅꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯃꯤꯠ ꯌꯥꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯒꯠ ꯆꯒꯠ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯃꯥ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯂꯩ ꯊꯔꯣꯅ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯅꯨꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯅꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯊꯦꯝꯕꯁꯨ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯦꯅꯦ ꯌꯨꯝꯒ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯨꯟꯕꯤ ꯅꯪꯂꯣ ꯑꯩꯔꯣ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯀꯣꯏꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯀꯥꯏꯗ ꯀꯣꯏ ꯅꯪ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯇꯥ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯣꯏꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯕꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯅꯨꯅꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯧꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯧꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯊꯦꯝꯕ ꯅꯇꯨꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯃꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯅ ꯈꯥꯝꯕꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯝꯕꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯨꯅꯖꯔꯁꯅꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯒꯦ ꯍꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯥꯇꯤꯜꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯆꯠꯂꯨ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯔꯣꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯆꯅꯨꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯈꯠꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯍꯩ ꯊꯦꯝꯕ ꯍꯩꯕ ꯃꯥꯏꯊꯥꯕ 이까이 강다보 낭수성 낭 하이앵드 여기선 나피 아니시다 마밤나 튕기선 낭 부디 농아이니다나 자오바가 타로가도 와리 사람이 아이는 낭본다 따따나 하이바 나트로 마마 앙앙 와라우 하이나 까이노 와락부 와락다바보 마빠 라위 마빠 나사나 바세 낭 라우 파로이 chahi asuk angang oiri mamana nupi ani ga chelakdana laikai sida imai se puduna chatpa ngamari nang hakta ta ikai khibado hauji khoba koktri bani amagi mathakta ama amu hapselak ledana hauji te hayeng haidokpa chatpana kamdauba kanagi da hana chatpa nupi mayum singdagina kari harapa as ai kokse onthokna sadari de mama aduni thaina ikuga inemgana saramgadabadu aduna makhoi mapasu adum sabiyu haijabagi wani tharosu mathadi yamna saribani mathangi numita chawbana lekai ahal aniga loinana nupi mayum singda haidokpa chetlami nupi animak amata piroi izat dabi sel oina piraknaba hairaklam
ꯊꯔꯣꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯆꯥꯕꯤ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯆꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯎꯕꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯛꯇꯅ ꯆꯠꯄꯒ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯄꯣꯕꯣꯏ ꯊꯥꯡꯕꯣꯏ ꯆꯤꯡꯕꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯀꯥꯏꯅꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯋꯥꯅꯨꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛ ꯑꯍꯟꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯎꯏ ꯑꯩꯅ ꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯏꯆꯥ ꯀꯞꯄꯤꯒꯗꯣ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯒꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕ ꯆꯦꯜꯂꯤꯅꯤ ꯀꯩꯝ ꯐꯨꯔꯛꯇꯦ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯅꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯀꯞꯃꯟꯗꯅ ꯇꯤꯡ ꯂꯩꯔꯝꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯂꯦꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯀꯞꯃꯟꯗꯅꯅꯦ ꯋꯥꯟꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯥꯅꯣꯏꯕꯣ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯂꯧꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗ ꯊꯔꯣꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯈꯣꯝꯖꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩꯌꯦ ꯀꯜꯂꯛꯇꯨꯝ ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯩꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯤꯒꯦ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯨꯅꯤ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯊꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯨꯜꯍꯧꯗꯕꯗꯅꯦ ꯁꯦꯂꯦꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯟꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯕ ꯀꯤꯅꯔꯕꯅꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯃꯟꯗꯕꯒꯤ ꯄꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯂꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯄꯨꯔꯨꯕ ꯁꯦꯜꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯊꯣꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯦꯞ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯂꯅꯤ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯂꯧ ꯈꯔ ꯂꯧꯅꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯧꯅꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯖꯨꯒꯣꯠ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯊꯔꯣꯗꯨ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯂꯧꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯥꯃ ꯏꯕꯣꯇꯣꯅ ꯁꯦꯜ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯆꯥꯎꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯨ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯈꯨꯔꯥ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯟꯗꯤ ꯍꯦꯃꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯁꯨꯕ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟꯕꯨ ꯃꯆꯤꯠ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯧꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯕ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯣꯠꯅꯅ ꯌꯥꯔꯁꯦ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯗꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯆꯦꯡ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯨꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯁꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯎꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯩꯁ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯦꯜꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯧꯍꯧꯔꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯧ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝꯐꯝꯁꯤ ꯈꯛꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯔꯣꯗꯨ ꯊꯥꯅꯤꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯄꯔꯄꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯥꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯨꯜꯂꯤ ꯊꯥꯅꯤꯜꯗꯨ ꯈꯪꯉꯦ ꯏꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯥꯏꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯤꯡꯗꯣꯛꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨꯅꯦ ꯊꯥ ꯀꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏꯁꯨ ꯁꯦꯂꯦꯞꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯅꯦ ꯑꯩ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟꯗꯣ ꯄꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯏꯅꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯃꯇꯪꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯏꯆꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯥꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ngasi nongma nini sida soidina pikhalang na batawragi seldudadi ubikino ba ine noige adugamba kapsilaw sinabado taba lakpa nati ai awat pa seldo thuna pirang na bataw ko siya hayranduna tharodo sel singdo aduma puduna chatkirami somda thanil amadi pukta makhoi ani kaptuna lehawrami pikli ba isa si pawba
Mabuk thana pizaba ngamdaba aikoisibu mama mapa oibana matik charibra isana ima chak lamle haina kapado ai taba ngamdre mama adabu hojik karino aikoi ani tawdaba aikoi ani changdana asuk kana honabu ini tharogi sendoi hek khunbada chara ani suna chawasu phangde sendose kokku sungamde tha amata hek leblubada hena sendon oire kanadano hojik aina ichagi aram khorang makongnaba chen khuya amata nirugadaba aikoi ubada thonglon haraba ngakdane he lairaba nangna tonbase toholidako matam kharagi matung nongma tharogi yumgi maningda leiba yu ngawgi napi phajabi tharogi manakta amuk chelaklami ise ho ise bolai tabro tare kaidawre phajabi aduk pakhana chelaide ha kaidawre haibanoba ise nanaw pado I odana tharo onduna lehore sel khajikta pibiyuba ha nangi nupaduna ne yu tha anu haibase yaba ko bolai khidrabani do nara akandadi matu masada kayada wahalese ado phajabi nangonda laiba selsi phanadi amuk yamjilaklamani se tawrise ise nanawo amukta dim sibiu aigidi chiraklaba matamda ise natana kanasu leite ise aigi nupagi thawaidadi amukta kanbiu farese ana ai kibu pangnadaba yabrado ado sendoi di sohilakanu ko nangbo maibagadi karurabro kamdawdoinone ise isa nupabu ko bachalhanki aina changadaba seldo thiba chelibasini amana matanta tharo onduna lehore sese sel haibado sida leire pantharan chalo Fajabido tharo na piba selda puduna chenkri soidna piraklani soidri hanagi aduk yamna toliba mathaktuda nangna mangonda da sel pisaliba sibu karigino ha aduga tha hek pharakpagadi hauraklani sendoi piraktre adu tawdre ada tawdre na ana yekini haiduna minung sida mateng pangba sunata nang amai bema aidi kaigi mateng pangdoiba ha kaigi pangdoino ba moina nomata aigi sakjara amata thongbirabro adugani mapa aina phajabida selfiri basidi maram leibagini ne nangbo makhoigi yumse aikhoigi maningdani dana makhoigi yumgi mamang sida paklaba lam mayam se uredana aina tha mari manga hek leibaga sambal se nauna amuk khari base khaba khudingi makhoigi lamlomda khara adom sangsilibani ne mana aigi sel singaktabagi masu karisu haiba ngamdribasini aduna ne aina mana sel hangakpada adom piribase mama nasana pa haira mathantane aikhoigi isagi lawing kholda pianba makai leijare masida nang na mumingondagi panglawda lawsili kari mata sukana banati lawsiluri ba lawsingdusu unadana adom thami paklawing kholsisu napi makta hanadi aikhoigi maningi yana khasisu khuba amukta paklambani hojikti yum amabu saba yadawrabani nangna khara lawbada lawribado lemna lawbanati mapa aigi se lawkhibagi khangbirabo kai thoena ngangje sainu khangi nangna taliba sel singdubo kai bo kanari bagene nangna di sendoi ni haiduna khomliba nangna mingondagi sendoi ni haina khomliba sel singduna nasa nupa apabasina hek jalakwa nupi mayumgi izat dabini na pibada loiradaba nupi bo taruk surine maada sinsiduna chelakliba nokningliba nini aide aigi sanapa asibo nupi na kayam pawnaba saktano haidana ho mapa loba ko mapa apaba noba nokhawro na thanta pena nokhawro pena nokhawro wa makhayam tabiraan tajaningre aingodane nasanupagi wapalakan masaktu phawba sukyeng de haisini aina aidi hanana haijaiko angangda ningthina wari sabiyu haina aigi haktakta soirebasu isa da de asiguma thawdoksei thengna haningdabagi
ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯜ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯅꯤꯀꯣ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯉꯥꯡꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯔꯣꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯖꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯦꯔꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯐꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯖꯕꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦꯅ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯎꯗꯣꯏꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯉꯥꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯝꯁꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯝꯂꯨꯂꯣ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯈꯔ ꯀꯟꯈꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯃꯦꯔꯥꯕꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯨ ꯌꯣꯟꯐꯝ ꯐꯥꯎꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯝꯕꯤꯌꯨ ꯀꯥꯏꯅꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯦꯔ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯟꯗꯛꯇꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯛꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯛꯎꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯎꯗꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯪꯆꯤꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯀꯗꯕ ꯌꯨ ꯊꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯎꯗꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯇꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯣꯛꯄ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯍꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯍꯣ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯏꯔꯨꯖꯕ ꯆꯠꯈꯤ ꯀꯥꯔꯛꯑꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯣ ꯃꯦꯔꯥꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯒꯤ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯗꯤ ꯏꯅꯦ ꯊꯔꯣꯏꯒꯤ ꯁꯝꯕꯜꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯔꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯕꯤꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯌꯨꯗ ꯉꯥꯎꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯇꯨ ꯏꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯁꯪꯗꯣꯏꯅꯣꯗ ꯍꯣ ꯏꯅꯦ ꯊꯔꯣꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯅ ꯈꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯅ ꯈꯥꯔꯛꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯅꯕꯗꯤ ꯑꯩꯇꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯔꯛꯄꯗ ꯄꯨꯔꯨꯕ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯁꯤꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯊꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏ ꯄꯤꯍꯧꯗꯕꯗ ꯁꯦꯂꯦꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯁꯨꯝ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒꯅ ꯁꯝꯕꯜꯁꯦ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯔꯛꯂꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ ꯆꯤꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯊꯨꯡꯅ ꯆꯦꯜꯂꯕꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯆꯦ ꯊꯔꯣ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯥ ꯃꯥꯡꯉꯔꯣꯏ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯊꯥꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯏꯁꯥꯗꯒꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯊꯤꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯂꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯅ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯂꯧꯔꯝꯕꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯪ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯅꯨꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯁꯤ ꯃꯤꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯛꯂꯔꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯃꯦꯔꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯀꯟꯅ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯦꯝꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯇꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯣꯡꯗꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯟꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥ ꯊꯦꯝꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕꯁꯤꯅ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯈꯣ ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦꯀꯣ ꯄꯥꯕ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯊꯔꯣꯗꯣ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯩ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ ꯃꯃꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯎꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯔꯛꯎꯅꯦ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯔꯣꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯄꯥꯎꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯂꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯪ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯅꯤꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯌꯥꯔꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕ ꯅꯃꯧꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ
ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯟꯅꯨꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯆꯍꯤꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯍꯥ? ꯄꯥꯕ, ꯑꯩ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯆꯍꯤꯗꯤ ꯊꯦꯝꯕꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯟꯅꯩꯗ꯫ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯃꯆꯤꯜꯁꯦ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯟꯅꯨꯔꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯆꯍꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯂꯤꯇꯥꯁꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯊꯦꯝꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕꯅꯣꯕ? ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯃꯥ, ꯇꯣꯛꯂꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯅꯆꯥ ꯅꯃꯧꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯩꯃꯥ, ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯁꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ, ꯆꯩ ꯆꯥꯅꯤꯅꯨ꯫ ꯃꯄꯥ, ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯋꯣꯛ ꯅꯀꯣꯟꯕ ꯍꯩꯇꯕ, ꯁꯦꯜꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯏꯆꯥꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯁꯤꯡꯉꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ? ꯃꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ, ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯨ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯁꯦꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯃꯄꯥ, ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯐꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯋꯥꯅ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯖꯕ ꯏꯔꯜ ꯏꯊꯨꯝ ꯁꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯟꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯁꯦꯜꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯏꯔꯜ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯁꯦꯟꯗꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯤꯔꯦ ꯃꯄꯥ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯗꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤꯗ ꯈꯟꯕ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫